So, we cak muɔ̈th bïn we kɔc daai Ajak Guɔk Media Production. Ye köölë kan tɔ̈ Nakuru, Deŋ Gɔny ayï kën week. So, wään tueŋ, nïn wään cï teek, ke ca lueel luɛl an bɛ̈n wun Markɔ̈k ke rou, bïk wo bɛ jam. So, thiëëk cï riääk adï, cak tïŋ man, thiëëk aye looi ye run aye next year ka cï daŋ. Thiëëk aye looi man lɔk dhiëëth ke mïth ke rou ku däkë. So kënë, go raan cɔl Ajak Tɔŋ Ajök, go lueel lueel, yïn Deŋ Gɔc, aba nhial man wën show ba looi about family issues. So ka dek apiɛth bï nɛŋ raan Markɔ̈k bï wo bɛ bï jam. So ke yen cac abɔ̈ ye köölë, ku kënë läŋ ɛn wek bïn wek kɔc daai, bak da bak looi share. So ba dït ja play. So, we cak muɔ̈th bën, Nhialic en week. So, we cak muɔ̈th bën, kɔc ke dhorou cï bɛ̈n. So, akaar bï ɣet wën mia, ke music cï guɔ riääk. So, wo tɔ̈ live ye kööl pan Nakuru. Ye raan ë problem family du yic. So, kï bär, ku yïn bï nɔm bɛ dɔ̈k ye köölë. So, mama da col dït man yen ca bɛ̈i ye köölë, ë raan töŋ kɔc wën tɔ̈ pan Nakuru, ku ë raan töŋ wën kɔc dïr, ë jam kanitha ë nïïm, ë jam occasion yic. So, go wël ke la tueŋ aye ke lueel, wään aca lueel ke bï bɛ̈n kën mama Nyundït. So, ke mama Nyundït acï nɛŋ duriääk pande, nɛŋ raan nyin jäl. So, ke yen kën en bɛ̈n. So, ke mama col dït abï tɔ̈ kën wek ye köölë, so, mama Kudual. Ahlan sahlan, ku cak ke muɔ̈th. So, ba rɔt jal lueel da yïn ŋa de ŋa, cï thiaak nou, so, ku buk jal tueŋ program da. Ee ye rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. An ë cɔl Acol Garaŋ Biöör, an ë dhiëth pan ë cɔl Palei, ku thiëëk ɛn Makuac Payam pan ë cɔl Adumɔ̈r. Yen ke paandiɛ̈, raan ë cɔl Manyaŋ Jɔŋ Kuny Riääk, yen ke wun ë mïthkiɛ̈. So, we cak ke muɔ̈th arëët, we kɔc tɔ̈ në Facebook në ye köölë. Ala piɔ̈u yum, ku we mäth kek arëët, Nhialic kenë week. Amen. So, cak piŋ, ke ka rin ke kakë. So, man David ye raan kuc en. Të ye raan tɔ̈ Nakuru ke man Starboy kaman. So, wo tɔ̈ wën yen ye kööl. Yïn mama, yïn ca bɛ̈i ye köölë. Kɔc juëc aa wo yïn, ku kɔc juëc abɛ lɔ daai baden. So, kë tɔ̈ wo thïn ye köölë, ee kaam yï diɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a nyïïr, ake tɔ̈ wo thïn, ku bu jur cɔl muɔc bï ja bɛ la deer baden, but këriën bï wo jam thïn arëët, ee kë ye diɔ̈ɔ̈r. So, ake bak lɛ̈k wël cï wëlku. So, man, ye dhaman cï wo bɛ̈n thïn man, aca guɔ tïŋ. Family juëc, ai nɛŋ issues, ai në tik, aye thiaak man ke we tɔ̈ thïn. So, ku gam kë nya, aye miäk kööl kë nya cï guɔ lɔ bɛ̈n, ke lueel cï daŋ. So, ba lɛ̈k wok daŋ, yöŋ different thiëŋ ye man, ku thiëŋ wään thɛɛr. Ee yen, we cak ke muɔ̈th, Go ye wɛ̈t thii, ku yakë nyïth thii, ku yakë diäär thii daai në ye köölë. An cï piɔ̈u la yum arëët, an tɔ̈ paan cɔl Nakuru. Wa cieŋ Nakuru ë mënë 207, yen ke bï wa paan cɔl Nakuru, aɣet ëman ku wa rɛ̈ɛ̈r Nakuru. Wa ye märken ke mïth, ku wa ye mïth kuɔn cuk ke dhiëëth, në ye dhaman tɔ̈u we thïn. Dhaman wäär tɔ̈u wa Bor, wurkuɔ ku märkuɔ. Na ba moc në baai thok tëtï, ye ka thär woŋ, ke tik ëbɛ̈n akuur rɔt, aɣet mïth aɣet jöt, ye ka riɔ̈c. Ke raan ëbɛ̈n atɔ̈ ke kuɛɛk rɔt, na cï moc la wal, ke raan ëbɛ̈n acï nɔm lɔ̈k lääu. Ku në ye mɛɛn ë liu, në naŋ mïth kuɔn cuk ke dhiëëth në ye runë. Kë tɔ̈ kenë mïthkuɔ, ke wɔ ye kɔn naŋ mïth në ye runë, alueel mɛth yen të cïth mony nyin të yen daai, ku ke liu në ciɛɛŋda ye wäär. Moc aye pär nɔm, bï bä ke cï ɣöök ke ka pär nɔm, ku lɔ ku thiëc alë wun ŋadï, yöŋ cä maan, ye ke piɔ̈u la piny, ye ka lueel ë dhël piɛth. Ku na ye manë, ke yïn lëë kërac acän yïn ŋäth ŋö, yïn ŋäth ba yɔɔr roor, ku ke liu wäär kë cɔl yɔɔr roor, në naŋ riɛnyda. Na cï thiaak, ku ca la paandu, ë cak a raan ë ye gɔ̈k ayï wäär, ë ka cï be tɛ̈m ku thiëc cïn ka mäth yïn la ku ler ke lɔ. Ku na ye manë, ë ka thiëc cïn abï na ke lëi, abï telephone du lööm, ku ke liu në riɛnydan wäär yic. Acän mony cie wɔ puɔ̈k, ku cï thiaak wek thök wën ë ye. Ku mony ye gɔ̈k ayï dhɛ kuany acuk bï a thiëc. Ku yɔŋ ye ba wä thiëëc ku wek cï puɔ̈u wën yen, ku yïn cï thiaak. Ye ka ka dhïn piɔ̈u na wɔ ke wɔ ye märken ke mïth në ye runë. So ku ye mïth kuɔn cuk ke dhiëth tɛ̈n ɣän wääc, këna tɔ̈ America, ka tɔ̈ Australia, ka tɔ̈ Canada ku USA. Wɔ ye mïth kuɔn cuk ke dhiëth. Kë lɔ në Kakuma, diäär ake ye ke jääm, ku le ka ɣeer. Tik alɔ ku pɛ̈l ɣän ku le ku yɔɔr roor. Ku ya dhïn piɔ̈u na mïth cuk ke dhiëth. Moc alui wëu. Ka na mony lɔ cï lui wëu, yen ŋa cam ka ke mony? Yen yɔŋ ŋö kënë ciɛɛŋ aye kuɛ̈i bɛ̈ɛ̈i. Ku na ca dhïth ɣɔn aca naŋ mïth ke rou cak aa mɛɛn thok ku ye dhuk, ka thiëc anɛŋ kë thiëny ke dhïth ë yɔŋ ë dhuk. Dhuk ë cie waan, ku ke ya waan, dhuɔk ë waan, ku dhuɔk ë dhïc. Acï mïth wɔ ke ya waan, ku lek ë kör në jiëdiir kɔ̈k. Ku acïn kë wär mony ë thiaak yïn, a wël kïn ë nya, ë thiaak yïdu, aye nyiɛɛr cï kööl ë thök ë pïïrdu. Ku ke liu në ë köölë. Na luel këdë, moc acie thiëc alë, hä? Të cïn yï cɔɔl, wïï luel wudë yïn bɛ̈n ku nyuɔ̈ɔc ë lööm, ku piɛŋ piɛŋ arëët piny mäth ka bï jäl gɔl. Ku man yï bɛ̈n ku thany ku luel yï luel wudë, acïn atueŋ. Tɔ̈ kenë wɔɔk, wɔ ye märken ke mïth wɔ ye piɔ̈ɔ̈th dhiau, na kuɔl ku wɛ̈ɛ̈r, wut pïïrda bï ya ŋö? Ke mïth kuɔn cï lɔ ɣeer, ake yuk aŋɔ̈ɔ̈th aa nyïïl awaan, nyan kawaja thiith, thiith arëët. Ku ka naŋ käŋ, ku ka lɛ̈k, ku ka kueth, ku ayï ke la waan ku lɔ ke nyïïr ke paanden ye. Cï ya lɛc naŋ keek, aya lɛc thiekic, ënɔŋ wɔɔk ke wɔ ye märken ke mïth. Ana ca kiën wëndu cï lɔ ɣeer, ku cï nyaandu thiaak, ë raan tɔ̈ Amerika ken ke wëndu ku ca ɣɔɔc nyaandu, kë yïn naŋ yic thiɛɛr, lui mony nyaandu yïn, ku ke liu naŋ mïthkuɔ, yïn jäl tɔ̈ ke yïn diɛɛr, të cïn mɛnhdu dhiëëth, ku bï dhiɔp ëdë, ku bï dhiɔp ëdë paanë, kuɔn ku ca nyaandu gam, kë yïn ë guɔl ayum. Luɔikï share. Kë yïn bɔ̈ ku löm woŋ, woŋ nyaandu, ee yï mac piny aba tɔ̈i, ku ɣɔ̈k ke runë atɔ̈ katkatda yic, acan abï jäl, woŋ acï mac piny. Aye luel kiak yök atɔ̈ tɛ̈n abï wun yen thiëc. Yen kë wɔ ye mïth, kë ba luel kan raan ŋuɛ̈n ë ye köölë, paan ë Nakuru. Cï raan ëbï la löm ëlë, yɔŋ ya col gäi, Gäräŋ yɔŋ ye diëi ë Facebook. Kë bï yɛn, aye wɔ we mïthkuɔ, ke buk we bï jääm. Ee jiëm ka ye wat ë thïn, wak jiëm pën, buk ya luel ka cuk, abuk ke wai wei, buk ke päl ŋa, ku ke riɛŋ cï wɔ gur. Wak ke dhiëth wan ë ŋö? Wak ke dhiëth wan ë yom. Dhiëthku dhuɔ̈k kenë yom. Dhiëthku nyïïrkuɔ kenë yom, acath yï ya. Ee buk we ya jääm man acï cak ba la lööm, kë Nhialic kenë yïn, naŋ kööl töŋ bïn ë taar. Ku luel ë wɛ̈tdiɛ̈n ɣɔn ca piŋ ë Facebook aba kony. So kë lëu wek ye mïthkuɔ, ee bäk bɛ̈i kuɔn cieŋ. Raan aye thiaak man kööl amiäk kööl akë la piɔ̈u, la ŋadï ye jäl, ke la yï rin amiɔŋ la ke kɛ̈ɛ̈r. Wek kan cieŋ, wën ë moc, aba töny kuɔn cäu, aba thät. Ku raan ayuɔt ëmën akïn töny cäu. Ku acïn kë nuan week. Wa ke dhiëth wɔ wäär röt kï ënɔɔnë, wɔ ye diäär ka SPLM. Wa tɔ̈ wɔ roor, ma ka yï kɔɔr cuk aba la yök. Acïn thabun, acïn ŋö, ku acïn kë cam. Ku ka yï kɔɔr aba yök. Acan yïn kɔɔr ŋö, yïn kɔɔr pïïr ë kööl tueŋ. Ku aliu kenë wɔɔk man, wek yï röör kuɔn ke yuɔ̈p akɔ̈u. Alɔ, wek naŋ alɔ. Thabun raan, kë ciɛm raan agäk. Ku yakë wën wek röör kuɔn. Acuk ŋic ke wa ye mïthkuɔ. Yen ka kɔɔr buk lɛ̈k wek në ye köölë. Ku ye mïthkuɔ, wa duɔ̈k dhïn piɔ̈u, duɔ̈k yï röt, në kɛm kuɔn wën ë röör kuɔn. Ke röör ye wek ke jäl ku lakë, ee yï la ŋuul ë nhial, acïn tääu piny, cï man thiaak en dïïr ë paanduɔn, ku yï thiɛɛt ë thiik, ee bï diëëc paanduɔn. Acïn kë cie thiik cï liaac, ku le yï nyuɔ̈ɔ̈c. Maaë, ku le yï nyuɔ̈ɔ̈c, ee thiik ëbën. Ku man acäl wek ke pial yï kë cɔl thiik, ku thiik bï piɔl bï tɛɛu röt piny, yen ke ya ŋuën ke ya ciɛɛn yï kɔ̈u. Bï biɔl bï kɔc kuöl yic, ku jɔl la nyan acuk than, an ë liac, ke biɔl atem röt, an ë mɛɛk, ke biɔl atem röt, na në keny, ke biɔl an ë ke. Ku biɔl cï an en ke acäät ë tik. Ku ke liu man acä kuc, ku en ke acäät ë tik. Na ca thik looi, abï thik thök ku cïn biɔl cï nɔ̈k. Ë ka ye lor ka cie baai kënë, cän biɔl akënë nɔ̈k cä duɔ̈k kënë bɛ̈i. Ku na cï biɔl tek röt cä ɣɔ̈k kerou, kïn cï naŋ cätä në ye kënë yic, ku we mïthkuɔn cuk ke dhiëth. Akar bä we piɔ̈ɔ̈th looi, we wa yen dhïn piɔ̈u, ku we märken ke mïth. Na ca dhiëth ë dhuk, ka ca dhiëth ë nya, ë ka thöŋ nɔm në ye runë. Acïn kë piɛth. Na la wëndu la në looi abï bï yök. La nyandu la në looi ka bï bï yök. Ku ye mïthkuɔn cuk ke dhiëth, tɔ̈ Amerika ku tɔ̈ tënë, tɔ̈ Kenya ka tɔ̈ piny de Uganda ka tɔ̈ South Sudan. Ee kë loi rɔɔc ya. Ŋɛk wan kënë ɣöt ku woi de bï. We thɔ̈r wan ɣöt ku piɔ̈u bï. Kërɛ kɔɔr buk nyaai nɔm wek ku woi mïthkuɔ. Na cï thiaak ku ŋɔ̈ŋ, ke yïn thïn Nhialic, Nhialic abï ca kueth. Thïn Nhialic, Nhialic miɔɔc ca. Dun kënë mɛnh kuc, dun tak. Ku dun raan cï kuɛth de, naŋ ë tiŋ den cï kuɛth, du thöŋ nɔm. Yɔŋ ë tiŋ ŋadï, ye naŋ agen dïïtë. Yɔŋ ë tiŋ ŋadï, ye naŋ dolam dïïtë. Yɔŋ ë tiŋ ŋadï, ye naŋ nai nɔm në wek. Ba ë cie thöŋ. Ba ë cie thöŋ. Ë naŋ kuɛth ëmanë, yïn ba kuɛth miɔɔc köl. Nhialic ke yï ë raan ë miɔɔc, ka bï ba miɔɔc. Acie këdu kë cïn raandu, këdu anɔ̈ɔ̈k. Këriëëc bɛ̈n anaŋ thäp, adhil mïth anaŋ thäp, cak aa cuëëc. Ka cuɔŋ tök ë bɛ̈n, ku bɛ̈n acuɔŋ tök lɔ̈k bɛ̈n. Yen ke cɔ̈k acäŋ ë baai. Yen akar ba lëu, ke ye mïth cuk ke dhiëth në ye runë. Akar ba we piɔ̈ɔ̈th looi, ba ke märkuön, ba ke thiëëk yiic. Aye tïŋ alë man ë röörë, ya ye mɛnh cï këpiɛth looi ka tïŋ alë, ee mɛnh dhïn aca cal piɔ̈u. Ku na ye mɛnh ca wɛ̈c lok alok acï tik cal, ku acïn paan ë diëk ke cie tik, ke we yï diäär. Baai kë ya muk thun ë baai, ee tik. Yen ke baai ŋïn, ë ka niɔp ŋïn baai ku mac aŋïn ka roor, ku ka ŋääth paanda cieŋ. Ku na jël baai jël tɔ̈ roor, jël baai jël tɔ̈ roor ëbɛ̈n, ke yöŋ bï looi, ku wei kɔc kuɔ, ke yöŋ bï looi. Ee ma we piɔ̈ɔ̈th wai piny, ku bï ŋɛɛ, bï paande, bï cieŋ apiɛth cï en yï thiaak, ku cäkë mïthkuön dhiëth, ku ye muk mïthkuön ë dɔ̈ɔ̈r, ku cieŋ kënë dɔ̈ɔ̈r, yen ke acieŋ në kööldë, ku na bäk cieŋ wai ke mïth, yï ka lɔ. 4729 3. Bluetooth disconnected. Bluetooth. So, ku ee mïthkuɔ, wai piɔ̈ɔ̈th dhiau, ku ee mïth cɔl röör. Na ca thiik, kïn bä ku kan ë tieŋ ë piny, ku ee rɔŋ tï, ku anɔŋ kë piɛth atɔ̈ rɔŋ tï. Ku acïn kë piɛth tɔ̈ ɣön, wärkë tɔ̈ ɣöndu. Ee ka tɔ̈ roor kë, abï ya ka tɔ̈ roor, abï lɔ. So, ma de bï kɔc bï la tueŋ. So, ni ëkööl wek kɔc daai kë cï raan miɛt ke rou, ku kɔc ke dhorou. So, ya yɔp ë de kë cï raan alip ëköölë. So, yïn mama, yöŋ ye thiëëk riɔ̈ɔ̈k cï man ɣɛn an deŋ kɔc ku thiaak tik ëköölë, ku buk jël tik. So, yöŋ ye la riɔ̈ɔ̈k paanden, të can mäl gam ka deŋ kɔc ku buk jël tiŋ diäk. So, piath ba juiir can, ca bam ye run ayen raan pɔ̈u, ku kuc yöŋ ye la riɔ̈ɔ̈k paanden. Ee, yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Wäär na cï thiaak, ke kɔc kuɔn aa nyuc, ku loi thiik. Na cï thiik looi, ke kuanduɔn aläŋ. Mat we cin wën monydu ku läŋ kɔc në we, bäk ke döŋ paanduɔn ë pial, ku bäk mïthkuɔ lɔ dhiik. Na lɔ jäl gɔl paanduɔn, lɔ yuɔt we paandu, ke yïn le kɔɔr ku kuëth thii paanduɔn, na bï ku thiik lɔ mony aca ber kɔɔr, cie cieŋ ë wala dhal. Ke mär wën tɔ̈ paanduɔn ëbɛ̈n, në cï thiaak, ke wën moor, ka cï cool. Ë ka le bɛ̈i. Cï ŋuan wun le dɔ̈k kɔ̈u, ku bï ku tik kɔ̈u ku thou, ku gɛm keek, kë riääk kën bɛ̈n ë, cïn tuny be tuaar paanduɔn, acïn tuny tuaar paandu, ku acïn tuny be tuaar paanduɔn. Acan anɛi ë dɔ̈k thar ëbɛ̈n. Ke raan ë dɔ̈k thar yïn cï thiaak, ku bär ku tik kɔ̈u thok, thiaak ke wään muth, ku looi ke kɔ̈k paanduɔn. Ku na lɔ paandu puɔ̈l, ke mäl abï ku jɔt ëbɛ̈n, ku jɔt kɔckuɔn, jɔt kɔcku, jɔt kɔcku, ku ben yï lɔ̈k thiaak, thïn ben yï lɔ̈k thiaak, acï tik be lɔ̈k bɛ̈i paanduɔn. Acï la thïn la rur rur, acï be la thïn be riŋ yen, cï ban wän ŋïn yï lɔ̈ɔ̈r. So yen ke ya rac ë thiik ka. Kënë acï thiaak, ye mony rac, ye mony piɛth, ku në ca gam, aca lɔ në biöök ke yiic, acïn kë be riŋ nyaai. Ke yïn tit guöm, ë paan ë thaŋ ben Nhialic kë piɛth ku ba bɛ̈i, ku bï paan wën bï kɔ̈ɔ̈c. Acän ka la kal kal ake liu wäär tueŋ. Cïn yen käŋ da yï thïn, ana yïn nyan kuc ɣoi cök apiɛth, na cï nyan muɔɔr thiaak ka bïn thiik. Ku na cï nyan kuc kuec thiaak, ke të bïn thiik thïn arëët acï tör. Ye ka lëc ŋö yïn nyan kuc kuec muɔɔr wäär? Yen ayï bï thiik ŋö? Ka ka wäär ye ke lueel, ka na cï nyan kuc thiaak yïn kë nɔm lääu. Ka tuny wäär tɔ̈ ke rɔt tuny nyan kuc. Na tuak. Ku na cï la yïn, ke kedhie awël ke wei kedhie akë ka cï lui. So ŋö kar ba lëu wek në ye köölë. So puɔ̈u acie kë pialic. Pɛlkë yen la na thiik raan ënë, ku la raan ënë, ai sujui, acïn sujui. Ë naŋ Jiëŋ. Sijui aliu ë naŋ Jiëŋda. Tënë ka thiak ke cäär yic, ku la ka dhuk ke cäär ke liu naŋ Jiëŋda. Kënë Kenya kënë acï, kënë ya Amerika. Na cä la puɔ̈u wën moc, ku wala ku thɔ̈k ë kul ku le wa pääk aliu. Aye kuany cök abï kɔc laar South Sudan. Yen ke yen kɔc la puɔ̈u thïn, kɔc ni thiak thïn. Thiak yï Kenya ku yï thiak Jiëŋ, kë yï le puɔ̈l South Sudan. Acïn päl ë Kenya. So na kar ba lɛ̈k wek, duɔ̈kkë piɛl, duɔ̈kkë päl, ë cɔl kë piɛl ë cï naŋ wei. Man adä acïn bɔ̈ ka tom puɔ̈l aya, acïn päl. So yak ke looi ku yak ke tit wakɔ̈th, yak nyiin ë bɛ̈ɛ̈i kuɔn yiic, ke we nyïïr cï ke thiaak. Yen ka cök kun ke we wɛ̈t thii, we la biic, ku na ca tiŋdu bei, ku kɔn wa thiik ke ye cɔl alë, ya ŋadï an ku ba thiik cï man an acol Gäräŋ Dhiëër, an akɔ̈u diäär ke diäk, an ke tiŋ dït, ku diäär abɛ̈n akɔ̈u ke rou. Acɔl na ke raan liäm nɔm ku raan tɔ̈ ke telephone ke thiik aye ba cieŋ adï. Ye ka ba lɛ̈k raan. Good example. Ka ba lɛ̈k yïn ba ye cieŋ alë. Na yï nyan mathɔn, ku thiëk moc, ayï dɔ̈r käc nyin. Ku na yï nyan moc, ke ka päl ë piny, ku tɔ̈ ma cɔl ë wun ë ŋadï ku dal, ë wun ë ŋadï ku dal amia. Ka luel tiŋ dïn kɔckuɔ. Ka tɔ̈ piɔ̈u aguɔ. Ë ka rɔ ku päl ke gɛ̈k ku le rɔt dhuɔ̈k yïn, aba ya diäär ke we rou. Ku na ye yïn ë bɔ̈ ku ŋiɛ̈n, ŋiɛ̈n, ŋiɛ̈n nyuany, ka tem röt, ku leer ke lɔ, acie jur ë diɛɛr. Yen akɔr monydu bï thiik, kïn wai rɔt piny, ku tom puɔ̈l. Acän jur cɔl muɔi, ee piny dhiëëth ma cï dek yaak. Dek yaak ë piny tueny nɔm ëbën. Ayïn mony tök, diäär ke jënë, në pɛ̈i ke diäk ka dhiëth ke mïth ke jënë. Na yïn tiŋ tök, röör ke jënë, ruöön ka cï ke dhiëth. Ka tɔŋ dhiëth aye mɛnh töŋ. So ke wei diäär, na cï monydu cï la kör dɛ̈, këdun ë maan, yïn lɔ ke monydiɛ̈, dun la kör tiŋ raandë, alɔ nɛ̈ abï ku jɔt ba däŋ ku meth, mɛ̈r ke roor. Ku na ye nya, ë ka bï wɔ bï wën meth ë cɛn cïn mäl. Ku na ye miäk cu mäl alim ka la bɛ̈n ke tïŋ, ënɔŋ wɔɔk, abï naŋ kɔc. So duɔ̈kkë kɔc maan, pan ë kɔc maan cï raan rɔ, në rɔŋ ë kou, yïn la rɔ, rɔŋ ë raan. Na naŋ nɔm kaku, kë yï cɔl monydu päl bï thiik, ku cɔl bï nya, ku cɔl nyiɛɛt tik kakë yiic. Yen ka kar ba lëu, ke we ye mïth, we ye mïth ë wɛ̈t thii, ku yak nyïth thii. Ba ye riääk, ana lɔr Bol man kë nyal ayïlë, ë bul kɔ̈u cïn, acï raan ŋuɔi ë thök. Ku na cï ë thök, naŋ kë cï luel ɣɔn Bible yic. Aluel ë Yecu Kërtho, ba gɛ̈k nyai ë gɛ̈k akɔ̈u, ku ba tɔ̈n cɔl tik, kuany bï rɔt la muk atök. Yen ka bï bɛ̈n ke thɛɛr tɔ̈u wak thïnë. Ana cï a bɛ̈n mony nya, cï monydu cï tik la nyal abë ke yï löm cɔl tɔ̈ ke yï. Ku ka bï we dhiëëth, ku ka bï we cam. Yen ka kar ba lëu wek, ku ye mïth në ye runë, nyaai kë röt në ke ka cït macakël ke yiic. Na cï monydu la thiik ke tɔŋ, ba cuɔk roor baai, abï lɔ, ba mïth cä lɔ muk, mïth akë muk acïn yï moc, acï bï ya mïth. Mɛnh ye muk në kaam de yï moc, ka de tiek, yen ke ya meth. Ë man cie kɔc mïth riääk në Kenya, kɔc riääk Uganda, ku röör atɔ̈ South Sudan. Acïn raan ba rëër ke yiic. Ee yï dhöl, acän tik aye dhöl. Wäär thɛɛr tɔ̈ kɔc Bor, ku bä raan ku kɔɔr moc, ka bɔ̈ ke thiëc tɔ̈ ŋadï nɔ ka liu, aye ŋa tɔ̈, ee tik. Aye lɔ ke tik abac. Ku tik acie tik abac. Ee ke lɔ aya wäär ka dhɛk kɔc cök ke lööŋ, mïth acï wɔ ke piŋ. Ku na rëër moc, ke meth agɛc akɔ̈u. Ë cak aman tɔ̈ Amerika, ku ë diäär tɔ̈ Amerika, duɔ̈kkë röör kuɔny cɔk wei. Mïth cäkë dhiëëth, acï bï ya kɔc. Ku na tɔ̈ moc, ku täkë ba mïth bä ke kä, ke mïth kuɔn anyic ciëën. Cakë röör kuɔn, cakë röör kuɔn tɔ̈. Yak looi looi mar, kënë piŋ röt. Ku cï raan mïth wan ka ba waan, na ye miäk ka luel ka ba mar, ben ka lɔ muk moc. Ku mïth ke lɔ ke muk single yic. Wën ë mony nu jɔl akɔɔr ka cie mïth ka yuɔt wei ciëën. Ku Sara ca luɔi. Yen ka kar ba lëu, ku ye mïthkuɔ cï lɔ ɣɔn tɔ̈ Amerika, cakë röör kuɔn, cakë lääu. Alël la wäär Bor, amoc ë jäl acin, ke ye röör kuɔ nyaai wäär Bor. Ee paan ë jam, ka mɛn moc. Na bï baai, ku yök, yï cɔk ke nɔŋ mïth, mony cï thuëët ku ŋö, ë ka bɛ̈kic. Ku lɛ̈r paan tiŋ tï ben guɔl ala yum. Ku acie kë cï la yiënë. Na ŋiɛn tik, acïn pïïr tɔ̈ kënë ye, ë ka cie bä riir. Kë yï riir rɔ, ku kɔɔr ka thiin akuëër kuëër bï ke cam. Ku bär ku cuɔ̈i yen wun ë ŋadï, ë ka dal ku nin ke la go yum. Ku na bär ku kaŋ ënë tɔŋ ka yuɔt wei baai. Ku le paan tï ku luel alë, ya ke looi alë. Acïn kë cɔl ake looi alë. Ee kuëë cieŋ tɔ̈ kënë yïn, yen ke mony nyaai. Ku cɔk, ee kë thɛɛr, acïn kë bï gɔl në ye manë. Wan we cie pur, we cie ɣɔt, we cie la wär yiic, ku ë wäär röör kuɔn yïn ɣɔn aye wä wäär, yïn cï moc ë piŋ, ku yïn ë ɣɔt, ku yïn ë pur, ke wa cï ŋadï päl, ke wa cï wur puɔ̈n päl, ke wa rɛ̈ɛ̈r, ku tïn mony bä ke thaŋ ben bɛ̈n. Cak na run ke thiëër, ë ka tit, acan abï bɛ̈n. Cï diäk ëmën acï ke lëu. Yen ka ye lueel ni tiŋ miën aca nyi, anyiɛɛi piɔ̈u. Acakë tääu thöny nɔm ke röör ke thiëër, ka ba bï yöc ëmande. Ku ke liu na we, we mïth kuan cuk ke dhiëëth. Ku wak ke gum wäär, ku we kueth. Ye kuɛth nyiɛɛi week, mïth kuan. So kar ba lɛ̈k week, caŋkë baai në dɔ̈ɔ̈r wën ë röör kuɔn. Caŋkë baai në dɔ̈ɔ̈r wën ë mïth kuɔn. Acä guai wek kɔc cï röör la puɔl ëmanë. Raan ë piɔ̈u dhiau në köl ku wër amiäk la dhal abï la guëër. Abï ya luɔŋ ye ŋadï cɔl apaan ye mïth cie yic. Ku ye ŋö nyiɛɛi yïn? Ye mïthku yiic. Ku yïn kueth, ku yïn cäm, ku monyduɔ̈n yïn lööm. Ku wäär thɛɛr wok acie tɔ̈ wän röör. Meth ayï la kɔɔr yï cök, të mei ë mei. Ana cï nhial aku yïn ë pen töŋ yïn abɛ̈n. Bär ku jël muk, aba dhiith, aba muk abï cal, ka kuc cïn cam ë moc. Ku wak ke cie jäl. So kar ba lëu wek duɔ̈k kuɛth ke nyiɛɛi week. Ku piny ayïn ya, ku piny abï pial. Abï döŋ akɔ̈th miäk ke karac. Mathin ca lec röt, raan ëbɛ̈n dal, raan ëbɛ̈n piɔ̈u miɛt rëtic. Ku kɔc aa guëër ëbɛ̈n kë cï raan miɛt thiërdiäk, awo yïn. So wël ku luel ke ëbɛ̈n, aa wël ke cäŋ. Wɛ̈t bï aa piɔ̈u miɛt ëtën, kënë ë cööt luel yïn, yïn nyan thiin wun ye wo gɔ̈k, man yen bä thiak bä piŋ wël ke. So yöŋ na dïk lɛ̈k kɔc man about thiëëk. Ɛn adeŋ gɔc. So baba nɛn diäk ke rou. Wun mïthkuɔn nɛn diäk ke diäk. So yöŋ riɛl yic, yeah, nɛn diäk ke ŋuan. Ee yïn raan piɛth bä kɔc yo jam man about kër thiëëk diäk juëc. Yöŋ riɛl yic de bï moc bï thiëëk diäk juëc. Yöŋ ye kony. Ee yen athiɛɛny Nhialic pïïr. Amin. Pan Agany Aguto man thiëëk ku lɔr thïn kën cï waak. Yïn kën cï waak, yïn abɛ̈n bɛ yïn cï waak. Acän anaŋ ŋö? Anaŋ kɔc. Ku kɔ̈k acï tiŋ duk dhiëth keek. Mïth ke dhïc, aca ke dhiëth ëkööl tök. Ku ka dhïc diäär ke dhïc kek në kööl tök. Yen ke ke aa yic thiɛɛr de thiik. Yic thiɛɛr de thiik. Ee na cï monydu, naŋ kakuön, ke ka luel ku cɔl thiik. Yïn bï thiik, ba nya bɛ̈ɛ̈i. Cï man an, na ŋa cie guɔ monydu yök athiëëk, ke go tïŋ number 2, go bɛ̈ɛ̈i akɔ̈u. Na ye number 3, ke luel an ca wäc looi, an cï nyan raan dɛ̈ ca liac guɔ lël abëë, luel aka buk ker abï atiŋda. Na wäär, ke ber nyan thiin ber ma, ku ya luel guɔ yuu, kë cä luel guɔ lël athiak. Cɔp bɔ̈. Abï a mïth cä, ku lɛ̈k ke wo ca ke dhiëth, ku mïth ke diäär ke, ku ba raan pan Manyaŋ Jɔŋ kën cök lɔ ka lɔ ke cök. Ke mɛnh alöm lëc tën, ku löm mɛnh lëc tën, aba kar cök ba jäl paandiɛ. Yen ke ayic thiɛɛr de thiik, acan thiik. Ëman ke rur kuɔn tɔ̈ mïth ka tïŋ mony lɔ cï bï thiik, na thiik an bï riŋ nɔŋ jɔk. Acï bï thiik a riŋ nɔŋ jɔk, yen ke riɛl wek röör nïïm, ke we yï nyithii. Cakë röör lääu bï röör thiik. Riɛl yakë buɔŋ, mïth yakë buɔŋ në röör guur. Amiɛt ënɔŋ kuny ke Junub. Ku ka luɛl këlë, aba buɔŋ nɔm bï ya monydiɛ. Ku mony akï la tai, ku tik acie tai. Na cï tik mony atai, ka luel tik aba thɔ̈ŋ nɔm, tik akï riɛl, ku mony akï ɣɔu. Ana le ben ŋaŋäth paande. Ku ke liu na week man, ë lɔ na cï mony la bï ɛn bï la bï ya, yen ka riääk baai. Cakë röör lääu, na naŋ këde, cakë thiëk, cakë dhiëth kɔc baai ye riääk. So, thiëk, thiëk kë thiëkic, na lɔ man paan cɔl Nimule, paan Akany Aguto tɔ̈ Nimule man, yïn näk aba jäl, aba thou, bï jäl kɔc yïn cï wei muɔ̈n. Ku ë paan dït awai. Ku ake, aa kɔc ke ke bï, aya riɛl a lir biöör, ke tiŋ dït Akany Aguto. Dhiëth paan cɔl Pale, paan cɔl Kucdɔɔk, ku thiɛɛk ɣer jök. Agany cï bï a nɔ̈k, ku luel Aliɛt, ku luel Aliɛt bɛ̈i, ye bɛ̈i. Ayi thiëëk man paan Akany Aguto. Ee ken kɔc, ee kɔc jam, cï man jam ɛn yen ye köölë. Ku nɔn Aliɛt, Aliɛt, Akany Aguto buɔŋ nɔm, man cïn paan Akany Aguto man ye luel aka Aliɛt, Aliɛt biöör. Anaŋ dhuɔ̈k ke ŋuan man, ku nyïïr ke rou. Ye ke paan Akany, paan Akany anaŋ diäär. Anaŋ kë cï diäär thiërrou. Ku ka cä Akany cï ke dhiëëth, ka ye kɔc man paan Akany Aguto. Yen ka kar ba lëu we, ye ŋa man paande, bï yic thiɛth bï naŋ kɔc. Ku na cä rɔt rɔ̈ɔ̈n rɔŋ kɔ̈u, ke rɔŋ kɔ̈u adhoŋ, adhoŋ raan, ku mïth bɛ̈i thïn. Ku na ye rɔŋ raan, ka tëk tï, ariöc. So ku ee mïthkuɔ, akar bäk nyïïr thiaak. Ku ee nyïïrkuɔ, cakë röör cä thiëc. Na nɛŋ mäl, ke yöŋdu ba looi moc. Abï dhiëëth, ku abï cam, yï thiëëk wulë, an kɔɔr ke bï mïth cie cam, ee ka bï bɛ̈ɛ̈i. Ku na yï tɔŋ looi, ee ka yɔl ku ler paan tïŋ, ku jɔl ka cï theeth, ku ke kuc looi, yïn ke pɛ̈l ku du wei. Ku na ca bɛ̈n ku loor, ku luel wun ŋadï, ku yen pïu ke, ku cɔl nyuc, ke ka cï bɛ jäl paandu, ajɔl ka cï theeth, ku akɛ̈l ë theeth. Ee jam ka liu, ku acï luel mïth an ë cɔkë, yïn mony cï thuëët, yïn jöŋ raan, tɔŋ wär ɣɔɔc nɔm kënë ka mïth rɔt ŋɔ̈th, ku ler paanden göl ala yum. Paan tïŋ cie jam. Ku na täkë, ku ee diäär ke wedhie, ee ke we caar. Ee we caar. Ku luel yïn, lɔ muɔ̈t tiŋ thiin mën piny. Ku ɛn a raan dït cït man acol Gäräŋ Abiöör, yöŋ bɛ looi moc man. An a run ke 14, kɛn kën yök an wun mïth cie. An muk mïth cie, ku mïth ke mony dië, mïth ke diäär ke diäk, atɔ̈ kën an Nakuru. Ku ka tɔ̈ Bor ke diäär ke. Yöŋ dï wän yen man. Ee ka yöö cï ruɔ̈n an cï ruɔ̈n ya wun mïth cie cï ruɔ̈n an cï ruɔ̈n. Cïn ye pïïr kɔɔr baai, ku na luɛl man ayïn moc, yïn cï kënë looi, ke tiŋ thiin ayuɔt wei, ke ba ye jäl, ke bɛ̈r ke yönö ke diäär ke, ke paan ye cï ben a baai. An a wuɔ̈c yum man, na kuc raan ë cï monyde ciëën, ke ka bï thiëc të ben cam thïn, ë monyde. Ber cɔl monyde ber adï, ku na ye wäär kën thiik, ba muɔ̈k ke monyde. Ya ke mony miëth. Ku yï muk miëth. Kan muk miëth, ka bï jam ënɔ, pïïrde, ke tɔ̈ ënɔ. Ku man cï nɔm lääu man. Ana ye lɔ man Manyaŋ ë guɔ̈r ya ka jäl thiëëc tiŋ thiin, tɔ̈ ënɔŋ monydu, ku yïn tɔ̈ wei kuan tɔ̈ wa mïth. Kan cï nɔm thual wan ë thiëëc, so kënë ke wei mïth, moc ë kërɛɛc piny tueny nɔm, cakë moc tueny piny nɔm, bï kɔc dhiëëth. Yen ka kaar ba lëu ke wei mïth kuan cuk ke dhiëëth. Lääu ke, wen ë röör kuɔn, ku cakë röör, cakë röör lääu, yen ka kaar ba lëu wei. So, yïn mama, yïn ca leec arëët, raan ëbën adaai, ku cï wäär yic ku adaai cï man awun kɔc. So, nɔŋ wek, wek kɔc daai ye köölë, ke show luɔi ye köölë, Ajak Tɔŋ Ajök, yen ë tɛ̈ ɛn. Luel Deŋ Gɔc, ë piath bä raan dït bɛ bɛ̈i. So, yïn cï show dït acak looi mïdöŋ, but yïn kë raan dït akën bɛ dɔc bɛ̈i. So, yïn Ajak, yïn ca leec arëët, raan ëbën amit piɔ̈u yïn ye köölë. So, yïn mama, anɔŋ kë cï nyïïr bɛ̈ɛ̈i man, cï man tiŋdiɛ̈, man can thiëëkë. So, ku thiëëk ye köölë ka buk lueel tik, lɔc abac tök, whether ye ba jäl, ama ye bï tiŋ bï jäl. So, yöŋ na dïk lɛ̈k nyïïr cït kakë. Ayïn aruth abɛ̈n, ku buk lueel tiŋ dït lueel lɔc tök abac, whether bï a ɛn dɔŋ, ama bï a yï tiŋ yen jäl. Ee, yïn Ajak Tɔŋ Ajök, yïn ca muɔ̈th arït, yïn ca paan cɔl Nakuru, nyan Ayaŋ Acie, nyan tiŋ thiekic. Yïn ca muɔ̈th arït, Nhialic kën yïn, ee kë ca looi kony baai, ee kony Junub. Acie kony Biöŋ, ku acie kony Abei, ku ka cie kony Adöl. So kony kë looi ëköölë, kony, kony Junub ëbën. Yen ka yuk lɛ̈k mïthkuɔ. Yï wël bɛ dhil mɛnh ŋa, ka yï mɛnh ŋa, ku yï piŋ thoŋ Jiëëŋ, ka lëu ba la lum alë dhil akony në pïïrdu yic. So kë kaar ba lɛ̈k week, yïn Deŋ Gɔc, acïn bɛ̈n thiëk puɔ̈l. Na bï ku bɛ̈i tiëk ku lueel an kɔɔr ba jäl, ku lueel cï lɔɔr. Acï bɛ jäl. Lueel lɔɔr, am lɔɔr ë wan tiŋ nyin, ku na mɛɛn ke döm, ba bɛ̈i, bï tɔ̈ kënë ɛn kënë tiŋ. Abënë nɔm la ciëën yïn kɔ̈rou, ë ke diäk, ke la dhut tɔ̈ mɛɛn ke thïn. So, duɔ̈k röt ca thiëër diäär keek. Diäär ajur ka thiëër aya. Ku na ca yï riit yic, ke ka wä cïn ë miɛn yic, ke ka wä rɔt. So, duɔ̈k nyïïr pɛ̈l wek nyïïr ake kuɔn thiaak. Yïn ka kaar ba lɛ̈k week. Nyaai kë röt ke gɛ̈k ke cï bɛ̈n, ku lakï tueŋ wën ë luɔi. So, cak piŋ wek kɔc daai ye köölë, ë luel yak käŋ yak miɛn yic apiɛth, duɔ̈k këdäŋ cak kɔc yic. So, ye raan ye cieŋ dï kënë paande. Cï man diäär cï bɛ̈n man, paandu ca tïŋ wën ë cï mɛth 13. Ku bɛ̈i kɔ̈k yic, cï man ɛn Deŋ Gɔc ku ca tïŋ ye juɔ̈ɔ̈r man, ka lueel tik cï rɛ̈ɛ̈k mɛnh malën. Lueel tik cï rɛ̈ɛ̈k mɛnh nyankäi. So ku paandu man thiin ca tïŋ cï thiäŋ. So ye tik ye rëër dï, ku ye thiath aye looi dï. Ee yen akɔɔr ba pïïr. Cï man tään ë acol, mïth juëc tɔ̈ kën ɛn acie mïth ke Manyaŋ ëpɛ̈i. Ana mïth ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cë, ku mïth ke paan Adinda, ku jël a mïth ke Manyaŋ, ba ɛn aŋic cï mɛth ke diɔ̈k ku rou. Mïn ë bɛ̈ɛ̈i Nakuru. Mïth ke 16 athök. Ana lar Thudan man ke mɛnh mɛc kɛn Cuba këde, ke lon ca luui keek. Ma ba yï raan gɔl në kaamdun ënë monydu. Ku mïth tɔ̈ kënë yïn. Na ye mïth ca ciem, ba cuïn a thaal, ku yen ke bï cam. Acïn kë man kë yï guɔ̈p. Ku ka jɔ lɔ lë, ë tiɛŋ ë mat ka cï thëëth. Cï jɔl wal. Ku ke këdun yï looi. Na kɔɔr ba cam, ba thiath a looi. Ke yïn muk mïth apiɛth. Ana bï ku thiëc ŋɛk mɛnhde, mama wɔ yï cam. Baba wɔ yï cam. Ke mony yïn ë ya mäthdu. Acï bɛ jäl tɔ̈ yïn thïn. Ku thabun wɔ cie liu. Në thaa thok ëbɛ̈n. Në ka tuc la thabun tɔ̈ thïn en man ë ŋadï. Ba löm acän këric ëbɛ̈n dak kɔc. Ku na cï thiath a looi, ba lɔ ka mïth adïr cië, ke ka ba ke muk. Ku na ke mïth ku yïn abï ŋa ke muk. Ku yïn cï bɛ̈i ë nuur ë cä man cän abɛ̈i ë nuur ë cä. Ku diäär thii akën bɛ̈n. Ku kur a mïth ba ke muk. Na ba ke bï yɔŋ. Kan bï pïïr yen ë. Ke pïïr piɛth aca ba, ca ber yök. Cï man wek bɛ̈i piu. Cɔk jam ya piu. Amɔr. Amɔr. Bɛ̈i ke piu. Latu. Cï man mïth ke muɔ̈k kek man, anaŋ ke thii ya ye. Cï man mïth ke paanda ke la, ke dhoŋuan. Wën a mat tɔ̈ Amerika. Na bï ku thiëc mïth, ka bï ku ŋiɛn mïth ka luel ka bɛ̈i ke piu. Miac ma de piu wata. Ɣɔn ben Kakuma, an adï paandië, wën a mat tɔ̈ Amerika, cɔl paan thɛɛr kën ke bï lueel acol da. Yen ka bï ke mïth ke, ku ya mïth ke paande, ku mïth ke paanda abï ke muc yen acol da. Wala yɔn cï mak pan cɔl Marɛŋ, an loi tajir arëët. Wala ku duut ɣa. An a lui tajir ku ɣɔɔc ë diäk. Wën ke monydiɛ̈. Jɔl a kɔ̈k kiɛn ka abï lɔk, abï lɔk ariɛl. Go wëŋ tök go lööm ëmɛn yï ŋa? Yï mama kënë wun mïth cï go tïŋ ku yïn mama luek aba lɔk cam. ku jɔ dɛɛu ke rou. Ku bɛ̈ɛ̈i paan cɔl Kakuma, bɛ̈ɛ̈i ku rɛ̈ɛ̈r, guɔ bɛ̈n wɔ mïth ke monydiɛ̈, ku mïthkiɛ̈, ku yɔ̈ɔ̈r ë thiëëk ke tɔ̈ Kakuma, ku mïth ke paanda, mïth kïc arëët, ku jɔl a mïthkiɛ̈, ku mïth ke paanda. Ë mïthkë abï thök ala Thudan. So kë yic amääth wën ë kɔc, ee kë yï looi, ku ee kë yï lueel. Ba lueel ka mïth adïïrkiɛ̈, ku na ka mïth ke dïïr, ku ka mïth ke monydu, ku ka mïth ke kuandu, ba ke looi wudë, ku acie ye tëë. Na jël a paandu bï a ciëc man ë paan Acol Gäräŋ, yen ka bï guɔ ya cië. Ku na ka paan cï mïth ke dhok yïth, ku na ca baai ëbën, ca keer ciëër. Mïth guɔ la, ke ŋa ca yen ciëëkde, ke mïth ca lääu. Yen ka ye lueel apɛl kë tiɛɛl. Ku lok tueŋ, wan ë cieŋ ë kɔc looi dë, kɔc mat tïï. Ba baai ba mat tïï, wa mïth cä cam ë thinia. Ake cam aduɔ̈ɔ̈r. Na wäär cï dïïr, go cuïn a jal thar aben nhom, bï ŋɛk kuany kë kɔɔr piɔ̈nde. Ŋɛk tɔ̈. Go nyan dït cɔl Amuɔ̈r, go cuïn a yɔl jël de dïïtë. Yen ka ye yɔt, a jël rɔt ka dɔm ënë ku dɔm ë kök. Ku ka cuk ke bï looi. Ëman thiöök, aya thiëëc nɔŋ, ku ka ya lɛc nɔŋ ke mïth cï lɔ. Ka ka lɔ ka lɔ Amerika, cï mïth ke ŋuan a lɔ Amerika. Ku mïthkë, anɔŋ kë luui ke ɛn, ëman thiöök. Yen ka kaar ba lɛ̈k week. So yuk cieŋ, cɔl yï tök dun jam cieŋ, ee këdië. Ɛn ka bï mïth cï piööc, ɛn ka bï tɔ̈ acie, acïn kë kuny yïn. Na nɔŋ mïth ke kuat, ee ke bï keek. Ba ke bï cɔl ëman yen ɣan tï, yïn bï ɣan tï. Yïn a ɣan tï bɛ̈i ɣël aye, ba bï muk. Ku mïth mɛnh wën paandu atɔ̈. Ku mɛnh nyan paandu atɔ̈. Na ca ye bɛ̈i, ë ka bï bɛ̈n abï ya luui ke ɣan tïdu, ku leer ë thukul yic. Na le bɛ̈n alë, bï ku luui ka ca kony. Kïn cï paanden aca bɛ̈i nhial. Ku wek yen ɣan tï nɔŋ ya lip ke thiëër. So wek kɔc daai show piɛth arëët, raan ëmën adal kë cï raan miɛt ke diäk ku kɔc ke ŋuan. Luel ba yök. Wën yï nyan dït jɔt. Ku na jɛ ë ka ca kony, cïn ɣan tï jai, ɣan tï man lɔ ke jɔt yï thiëër ku raan ë ke thiërrou. Ku mïth adë mïth ke wën paandu, ku mïth ke nyiɛɛr bɛ̈ɛ̈i ku atɔ̈ ë Thudan. La ku jɔt ke kën piööc, bär ku lueel yïn mïth ake kuɔn thäär, yom Sabit ku yom Alaat. Ku na yom Athnen kï lɔ thukul yic. Ka bï në ɛn tï gäkë. Yen mïth nyuaar thïn, yom pën ku ye kuet tiɛɛl, yen ka në wɔɔk. Ku na la ye bɛ̈i, ku na ŋa tï ba jäl a cath kɛn ɣɔn malaya kɛn cath. Ku acïn kë bɛ looi baai. Ee kënë aye nyuɔɔth, ee tiɛɛl. Ku na cakë la kur ke mïth ku bɛ̈i ke ku lakë thök miäk. Ku la raan le paan piɛth ayök, aye luel ke mama dië. Yen ke cɔl yök paan piɛth dië. Ee paan piɛth acï mony acie, acï bï nhïn ku thiɛɛk. Cï mony tɔ̈ Amerika acï bï nhiaar ku thiɛɛk. Ee kën ayï thiɛɛkdu. Kï ca thiɛɛi, aca yök kuan nɛy ka jɔ̈r bei ŋa yeth, ka jɔ̈r bei në mïth ku yïth aca kan piny. Ka cïn raan bɛ rɔt yup, mɛnh wulëndië, mɛnh nɔ̈ɔ̈dië, mɛnh waidië. Ee kakë, ee ka yuk kɔɔr buk ke nyaai në pïïr yic ke wai Jiëëŋ. Nyiɛɛku kakë, yak anaŋ ɣän tï, ku anaŋ adiɛm cï wek, ku an ke dhar yöök, ku an ayï nɔm, ka kedhie aa luui paan ŋari, aa luui kuandu. Ŋa kaar ba lɛ̈k yï. Akën kë piɛth bï paan raan, ka lok anaŋ kë piɛth lɔ ku lok ka ba miɛt. Ee ka ba miɛt, ku acïn nïïm ya tök ë kööl tök. Ŋa kaar ba lɛ̈k wek. Na liu paandu ye köölë, dun monydu la geet. Yɔŋ en liu paan ë Deŋ Gɔny ë köölë, ku ye tɔ̈ paan ë ŋadï, ke Deŋ Gɔny aba puɔl kuan, ku ka ku ya cï ke la yök, ayok cï wur kene ke jɔɔc ke thou. Aba la dhut ë wën yï waan, ku acïn kööl cïn kuɛth, ku acïn kööl cïn piath. Yen ka ba lɛ̈k wek, ku wek kɔc daai në piny thok, në ye köölë wedhie, akan bäk looi wädë, akan anɔŋ mɛnh kuan tɔ̈, ke bɛ̈i tɔ̈u thukul yic. Nyaai anti. Abï naŋ kë bï kuöny yïn ë köölë. Yï moc, wek na cä lɔ Amerika, ke diäär ala we muk, awala we baai thok, ku luɔk we thok, cï man wo ŋa cï miöl. Aye mai thok. Mai thok. Ku ŋaŋ nɔm, ku luek cän bï ca raar. Ku man thiöök, we lueel diäär ke thok aka ruëëc kuɔn, acï ke nyaai. Raan ëmɛn ku telepun ëman, ku telepun mïth ake ken, ku cɔl mïth ake ken nyɔl, ku ka ye week. Ku yïn naŋ kuandu, ku alë nyan ënë, ye bï thiaak bï mäl bï mar paanden, ku ber mo jɔr, mer paanden, ku naŋ paanden naŋ kënë lueel bï looi adë. Kɔ̈u kë jɔr ëbën. En ka kë kɔc ëmën. Ku na ca ke tɛ̈ɛ̈u wäär ke rou bï monydu, bï ya muk thul paanduön, ku yïn nya, ba ya muk thul kɔ̈k paandu, kë cieŋ ala tueŋ. Yen ke baai rac ëmën. So kar ba lëu ku ye röt tɔ̈ Amerika, we cï ke la guɔɔk ë diäär, ku baai abï piath. Na lakë ben bï aköldë, ku ca ye la waan, abï ya yup alak, abï ya yup ë jɛn ë köldë. So kar ba lëu week, duɔ̈k rïc ago ke keek. Diöör ajuur piŋ ë nyin, acie piŋ ë yic. So na ye piŋ ë nyin, ë ka kar bäk ya lɛ̈k yïth, ben ke ya la tueŋ. Ku ë wek thii wën aŋa wäc ya, aŋa kuɔn tɔ̈ kënë week. Ë manë, tiŋ tɔ̈ baai cï ka yï ɣoi. Tiŋ tɔ̈ ba jɔ la ë puɔny dun nɔm bäth. So ye raan cɔl tɔŋ ye luel piny tënë ye luel mama, yïn cï bɛ̈i kɔ jɔ dak piny paan aɣeer. Luel abï röör jɔ piŋ man jek dhoŋ Africa de len corona thök. So, Ee yen yïn atɔŋ Ajök acï ke dɛ̈k ë piny. Kë ba lɛ̈k röör ya, yïn atɔŋ. Aja, ja. Yïn aja atɔŋ Ajök. Ku ja, ku cï thiaak. Ku la caŋ tïŋ yic, ke monydu acie dac thiik. Atɔŋ thɔn ayic kun luel kën. Okay. Ke monydu aye ta, atëde la yum wënë. Ku na ye mony ca la geet, ye ka tak bï thiik. Ku na ye mony kï ŋiɛc cieŋ, ku kɔɔr kɔc ka jiël wën ë tiŋdië, anɔŋ piɔ̈u ba thiik. Ë mäl dɛn ë ba thiaak, ye ka lëk yïn ya, ku na ye mony ca geet baai, ye ka cï lëk thiik. Thiik aye lueel, we nyuc paanun ke we Israel, ku lueel an, kɔɔr ba thiik. Ë mäl yene, yï lueel wudë ka cä lueel thiëëke. Ku na ba we nyiɛɛn mai, ba we mai alë, ba we mai alë, ke cieŋ ala tueŋ. So acie röör ya. Ee tik aye wan ku ye këde biic. Ku tik ëbɛ̈n athöŋ nɔm atiŋ ë lɛc. Lät röör, tik ëbɛ̈n athöŋ nɔm atiŋ ë lɛc. Ku moc ëbɛ̈n athöŋ nɔm an mony ë lɛc. Ke ka yï raan jam lë, ye tiŋ de ɣöör acie tik. Ku leer biic, le kör tiek biic. Na le ku biic ke pande acï liääp. Ku wɔ ye röör. Pɛ̈lkë ayïn ë nyin, ba ye piööc. Wäär ye moc lɔ ku gɛɛu kënë, ku gɛɛu kënë nyaai keek. Na ca thiik, ku cï tiŋdu tiŋ piɔ̈u, ku e ŋuëk piny ɣɔn tiŋdu. Ku luel akɔɔr ba thiik. Ku na ba ye lɔ ye tɛm tɛm, ke ka jäl. Yɔɔr wei. Ku le kɔɔr ke bɛ ca mit piɔ̈u. Ku kë cɔl I love you. Aye lueel në kɔc thok, ku acï tɔ̈u kɔc piɔ̈ɔ̈th. Na ca miɛt ka gam ë piɔ̈ndu, kï yïn dhiɔp ë paanë, thiɛk diäär ke thiëër, ka thiɛk tiŋ tök. Ku atɔ̈ liep, atɔ̈ liep thok tënë ke ba ya. Kï yïn dhiɔp, yïn dhiɔp, yïn dhiɔp paandu. Ku na tɔ̈ tënë, I love you, lɔ kɛŋ, I love you, ku kɛŋ tɛ̈n, ke ba ye dä. Ŋa kaar ba lɛ̈k wek ke wek wɛ̈t thiin. Duɔ̈k athiëër, I love you. Yakë nhiëër ka tɔ̈ den cï tiŋdu thiaak, ke we ciëŋkë në nhiëër, ku matkë thiik wën tiŋdu. Ku pɛ̈lkë yakë la kɔɔr yam yam në baai. Röör man aye ke nɔ̈k. Röör aye ke nɔ̈k man. Na cï moc kueer, ke ka tɛ̈ɛ̈ny ku näk. Abï thou, ku ca mïth ku waan. Ku ke cï ke waan röör. Acie lë ye waan. Ku ye la bï la tiŋde kɔɔr. Yïn tɛ̈ɛ̈i ke kuan ke kɔɔrkë, ku ŋa tɛ̈ɛ̈i ku näk yï. Na la thou yïn marum kal tɛ̈n. Acïn raan bï thiic, yïn bï jäl a thiic, ke ye lɔ kɔɔr kuan raande. Ba biök raande, ba ke kac cï ya karë de wäär thɛɛr ke biök. Ku ka yï pial nɔŋ wek manë. Ana acïn raan cï moc la yök, ka luel, "I love you," ka luel, "I love you, I love you." Ku ka wan ka pur ka dïnu yök, "I love you," tiek adïnu. Baba ca mit piɔ̈u. Ɛrɔ ka dït kë dhiɔp bana thaŋ ye mony bï ba ca mit piɔ̈u. Ale bï ba yök ku le bï ba le nɔm ka ke nhiëër ɣɔn ke, yï lɔ ba ba dɔl. Yen akaar ba lɛ̈k wek wɛ̈t thiin. Duɔ̈kkë thiik, bï muk wek kɔc nyin lɛ thɔ̈r thɔ̈r. Thiik acie muk kɔc nyin, thiik aye juëër. Rɔt bɛ wɛl muɔc. Abï naŋ kë bï döŋ, bï mïth lɔ cam kënë tik, ku bï ye tiëŋë. Ku dunë tiëŋë, bï thɔɔn abï tiëŋë wuɔ̈ɔ̈r, tik ëbɛ̈n athöŋ. Abï dhɛk ë ber cït tiëŋ ë miäk. Ku yïn tiŋ na cï guɔ̈r abëë ya tɛm tɛm, kïn wai rɔt piny, abï la dhut ë wën, cïn kë wär kë ca kan bɛ̈i baai, awek cï nin aa thiëër wën ë yen. Yen akaar ba lɛ̈k wek, ku ye wɛ̈t thiin, ye kë ye kaaŋ, abï kë peei në bɛ̈i yiic manë. Röör man adäk bɛ̈i, ku diäär adäk, ajäl kur alë, ake diöör, ku röör anaŋ cin thïn ya. Anaŋ cin den thïn, yïn tiŋ bï waan, ke cï mɔ̈k, ku lɔ tiŋ de bɛ̈i. Ke kuc kï le yïn ë bɛ̈i, ke tiŋ raandë, bï dhïn ë piɔ̈u bɛ̈i. Ku yïn moc ëya, pɛ̈lkë na ca thiëk adaŋ nɔm tiŋde, kïn wïr atiŋ tuk wan tiŋ, dhïn piɔ̈u tiŋ bï lɔ na bï lɔ yök guɔ̈p. Dhïn piɔ̈u tiŋ ariääk baai. Aye jäl col ë dhiau piɔ̈u thaa thok ëbën, thaa thok ëbën, ke ka kuɔ acï piɛth tëtï. Na ca thiëk, aca gam atiek bɛ̈i, yï diäär ku cieŋ kedhie. Yï ke cieŋ ë nhiëër, ku yï ke cieŋ në kë bï cam. Yen ka kaar ba lɛ̈k ku ee röör tɔ̈ piny de Amerika, ku na ee röör kuɔn tɔ̈ Thudan, aa ka cï ke yoi ë thok ë thiik. Aa ka cï ke yoi ë thok ë thiik. Ë man wäär thiik röör ku acïn kë man kë, aye la ku nhiaar luel an thiik, ku bɛ̈i, ku bɛ̈i, ku tɔŋ rɔt wa thiik nyan ë mathɔn. Ka la bï guut abï ba tɔŋ cɔl ë man ë ŋadï. Ke man ke röör kuɔn tɔ̈ Amerika, anïm na cöt ë man. Acän paan Amerika, ka dhil mïth ke diäk, ku lɔ ka cïn muk dök ë bï. Ke we mïth tɔ̈ Amerika, nyaai kek kakë, dhiëth kë mïth kuɔ ke ka ye nɔm ë Junub. Ke mïth tɔ̈ Amerika, ke ka ye nɔm ë Junub, dhiëth ke ku muk ke ku piööc ke. Na lɔ ke ben miäk ka bï ya nɔm ë Junub. Ku na ca thiik, kï luɔl, yïn luɔl looi cï këdïït tɔ̈ nhial, ee thiik abac. Të ba yïn thiŋ thiɛk, ke tiɔɔr ke cïn ba thiik. So, kaar ba lɛ̈k we, ku ye kɔɔr daai në ye köölë, we naŋ cin thïn, ku we wɛ̈t thiin tɔ̈ piny de Amerika, ka yak wɛ̈t thiin tɔ̈ piny de Afrika, ku we naŋ mïckëla rac athiik, kïn kë cïn kë nɔŋ ë dhëëŋ, aka tääu yï nɔm, ke yïn jël kaar, cïn kɔɔr ba yïn nɔŋ tiŋ wën ca bɛ̈i, ku tiŋë, ënë tɔ̈ bï kan bɛ̈i bei wur. Aba nɔk bï jäl tääu yï nɔm në ye köölë. So diäär dïr, yak ke riëëu, ku ye ŋa, ku ye diäär thii bɔ̈. Na cie jam yïn nhiaar, ke luel yïn ee nhiaar tiŋ yen ke kï bï yïn en. Ku bï ka jɔt nhiëër, ye lep thok, ku acï tɔ̈ në yepiɔ̈u. Ë kar ba lëu wek, ke wek kɔc daai në ye köölë. Cɔkku cieŋ ë Jiëëŋ, cɔkku cieŋ ë Jiëëŋ, cɔkku tɔ̈. Cɔkku cieŋ ë Jiëëŋ, yen kɔc riëëu, cɔkku tɔ̈. Na tïŋ moc, ë tik në röör yiic, ë ka tik acï rɔt riëëu. Abaŋ yïn raan cï rɔt riëëu kënë. Ë riɔ̈ɔ̈c. Cän ë röör riëëu, ka riɔ̈ɔ̈c. Moc yen ë riɔ̈ɔ̈c. Moc yen ke nɔm baai, ku yen ke pïïr. Ŋa kar ba lëu wek në ye köölë. Cakë röör, cakë röör cath, ku cakë kuany mïth cök, ku thiërkë mïthkuɔn cök. Yen ka bï baai la tueŋ. Yïn ca lec arëët mama. So, abuna daai tën cï man kɔn ma jöŋ tuel daai. So, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k, kɔc amit piɔ̈ɔ̈th arëët wël kuɔ luel keek, aye wɛl lɔŋ mɔc, ku wɛl lɔŋ diɔ̈ɔ̈r. So, yöŋ na dïk lɛ̈k röör man, yöŋ ye tïŋ ke diäär dɔc kɛ̈k, cï man ɛn Deŋ Gɔ̈c ku ca diäär ke rou bɛ̈i. Yöŋ miskila dɔc gɔl bei. So, piath ba bɛ lɛ̈k röör, ca röör aa daai tën, anëŋ yïn raan nïm piɔ̈u bï thiëëk diäk ke ŋuan. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Na ca tïŋ tueŋ bei, ku ca yum piɔ̈u, wäär Bor ka luöi paande, ku cop tiŋde diëër ɣɛn kɔɔr ba thiik, bär ku nyuɔ̈th yecin amiäk ke jɔt lɔr ku ɣääpë. Ku na naŋ mïth tök, ke ka yï tɛ̈k keek, ku dhiëëth keek. Acie tiek, yen ee dhiëth tëë, ee yïn moc yïn ke dhiëth tëë. Ku ke kɔc kek arëët ee yen dhiëth. Na ca nyɔl ku dhiëth moc yïn, ke mony acï man anhiaar yïn. Yïn gum ana miäk ke bɛ̈n nɔm rɔt wel, ku abï ba muk. So ku wek röör, a wek anaŋ mickila. Aluel alë, ya tïŋ adï ke cï nyɔl alɔ ke lɔ ke la thiaak, yïn ke ye ca nyɔl. Acïn ye nyuöl bï ca. Ee bɛ̈n ku dɛɛi, ë cam cïk yïn, na wär ke tiŋ thiin ca bɛ̈i, päl tiŋ dït ku mara tɔŋ tiŋ thiindun. Acïn kɔɔr ba nyiëëc, bec mɛɛnde, ka loi mɛɛn ŋö, cïn dun kɔɔr ba nyiëëc. Tik acïn nuar nuar amiëc kï jäl, ke cï wac dhil paanden, yen ke jäl de kënë. Ee yen ke jäl de. Ku wei röör. Ku na cieŋ diäär ku cä ke ya thiëër, ku cieŋ diäär ku, wäär tɔ̈ kɔc ë wuöt tïï. Yï mony naŋ mäl, kï lɔ ku bei ɣɔŋ bei, tiŋ dhïn, tiŋ dhïn, tiŋ ku piäät, ku ruɔl amëthiën tiŋ, abë mïth ke dhïïth thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ka cam cak, yɔŋ abë ba nyaai. Kënë ë man thiɔ̈k na ca tiek bei, ku ë nyïïn ayïn we jur cɔl muɔi. Na ca tiek bei në ye dhɔmënë, ke ka luel ye kënë ke la wai. Abɛ̈n tiŋdun wäär tueŋ, ku tik ëbɛ̈n athöŋ. Yen ë kaar ba lëu wek aa week, wek aa ke yïn diäär, ë nyin riɛl kë jäl bɛ̈n naŋ diäär aa wek aa nyuth ë keek. Kë cï diäär jäl ka cï thïn ë thaar aa week. Acan acï tik lueel ke can bɛ̈n nɔm lääu yic, paan aɣeer, ku ŋɛ̈n ŋɛ̈n ë ka dam, ku tiɛŋ ɣöt, ku bɛ̈i käŋ bɛ̈i cin bä tiŋdï ba yöötë, ee yïn ke ye looi. Ku na ca thiɛth alooi paandu, cieŋ diäärku, ku cäm ërëdï, në naŋ diäärku kedhie, tiŋ abɔ̈ paanë, ku cäm miäk abël, ba nyin ë paandu ba teer. Yen ke cök paanë dhïth mïth aye teer. Acïn tiŋ jam ëlë dun a paan tiŋdï, ke yïn cuk amoc. Bï tëk ënɔ, ku yïn ke mony ë baai. So wën naŋ cin thïn, ku ye wɛ̈t thiik, ku yak röör. Wek aa dɛ̈p ë piny. Ë bɛ̈i ya ŋic wäär ke ciɛŋ lɔ ka naŋ kuan ë ŋadï, ku kuan ë ŋadï, ë raan cï paan ë nyiɛc ciɛŋ. Ku na jɔ paandu cuat ë cäärëc, yen ke kënë yadë, ë ka yïn ya cäärëc, ke diäär kedhie aa jäl. Këdun cɔl bï tiŋ ba jäl bï nhiaar ku tiŋ aa jɔ puɔ̈l, ke dhïn ë tiŋ abɛɛr tiŋ wei, yïn kë nɔm cïn kɔc. Ku na jɔ thiik, ke yïn kem diäärku, kem diäärku lë, tiŋë ku tiŋë, aa diäärku kedhie. Na ye miäk ku bɛ̈r kɔ̈r thiik, ke cɔl ke, yïn mat, yïn mony naŋ nɔm paandu, yïn cie jäl cï kë tai roor, yïn ya maar cɔl family dïït. Luel ɛn, an kuc ba nyan ŋadï ba thiaak. Kë yïn lɔ, lɔr ku thiaak, ku na tɔ̈ ŋa thiaak, kë diäär ka nyiëëth, ë ka bïth röt wei. Ba ke dɔ̈ɔ̈r kɔ̈th. Ba ke dɔ̈ɔ̈r kɔ̈th kë diäär ka nyiëëth, ku acïn mukthulë mac ke ka, ë ka jäl. Ku na ca ke nyiɛɛi mai, apiath kë diäär ku atɔ̈ yïn ka naŋ wut miäk, ë wut lɔŋ ë ŋadï kënë. So ku wek wɛ̈t thiik, wɛ̈t ë cin ë jäl ë diäär yic aya. Man diäär la jäl man atɔ̈ wek cin thïn, paan aɣeer. Yïn cï amathɔn, ana ca ku yök yï lɔ rɔt yïn raan ril, an bï de diëën de ŋën. Ku acïn amac cä le wek tiŋdu, alëu bï wek kɛɛr. So wɛ̈t ë cin thïn, ku diäär ajël këden ke dïïr, aka jël këduön waan. Lakin week, wɛ̈t ë cin thïn ya. Wek cï röt ba lɔ ku wek mukthulin, yïn tik jël ku jɔ wai piny, ku lɔ kënë bɛ̈i, ku bɛ̈i kënë, ku bɛ̈i kënë, nyuar, abï ya yï thiëër, ke kënë athɔɔr wei, cän yïn cïn mukthulia. Kun ke cak adiäär ke jënë, ku na mukthulia, ma diäär ca riit yic, ca riit, ë ka cïn raan däk ke, acï lëu däk, të cïn ariit tɔ̈ Ebola, ka cïn raan lëu ë däk. Ŋa kaar ba lëu ku ye wɛ̈t thiin. Na ca rɔt gam ba thiëk diäär ke rou, ke yïn diäär ku yï ke keem. Na ca tɔ̈ ba tɔ̈ tiŋ töŋ wun ku ya we piɔ̈ɔ̈th yum paanduön, we bï la tueŋ apiɛth. Yïn ca lec arëët madhe, anɔŋ raan cɔl Col. So ye lueel yïn be wo bɛ diäär tɔ̈ wok man akɔp wo thiɔ̈u wo pïr ke ciëc buk kɔ̈k bɛ̈i. So kënë wɛ̈t ɛn cuɛr piny. So yöŋ na dek lɛ wɛ̈thii, wɛ̈thii mɛnë, acï raan kë guɔ thiëëk cï man wun cïn ë lueel. So buk juɔ̈ɔ̈r tiŋdu Nakuru, juɔ̈ɔ̈r Kampala, juɔ̈ɔ̈r tï nou. So aye baad yï ruɔ̈ɔ̈n run ke diäk, kï jɔ guɔ piŋ ë nai, ba nai bï kï thiɔ̈ŋ yic. So yöŋ na dek lɛ kɔc cït ka kɔc juëc ai puɔ̈u mɛn, ke ya nai ke pɛ̈k keek, ku ciek wun cï raan tïŋ ë nyin. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Lana cɔl telefon ë bï piny nɔm, ke bɛ kɔr da piŋ, cï man dɛ wek ɣɛn man na kɔc cï nyiëëc kɛn akuan akɔr wek a wek ɣɛn man. Ku ke pïïr ka cie bɛ̈i në piny nɔm. Ë man thiɔ̈k, ku wek wɛ̈t thii, na cï thiëk thiaak ku wan tïn ku lɔɔr Amerika, ku ë röt thii, ku ca guɔ lɔɔr South Sudan wa lɔɔr nɔ. Adɛŋ nu ŋën ë ca yök në rukun ë nyin. Ya yök, ë ca yök në wën kan, ë ca yök në, en ke ye ya. Mo gïn jël ciëër ku acï kör ba ŋën ë nyin. Na miä, ke ye wär ku ciëër thïn ku ye jam rac. Ku na ye mɔc nɔŋ piɔ̈u miëër, yen yen nu kɔn nu kɔn awai piny. Ku kɔn daai, ye tëkdë, ye lueth kï lueth ka ye yiic. So, kë cï diäär, kë cï kɔc rac, ë telefon. En ke kɔc rac. Tiŋdu ë lɔ në, ku tiŋdu ë lɔ, bä ya dek man, ka dek telefon keek. Telefon ë kuɛ̈i use, ku ke kë bɔ̈, ke bɛ kɔn röt a piŋ, ku ke cie ben ya jam a nai, ke ka bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, ke ka ke dɔ̈ɔ̈m man. Thɛlɛn paan tɔ̈ wathïn cɔl Nakuru, ana ka juëc ŋic ke loi röt. Raan aye yuɔ̈p raan mec, ku akï looi, kɔn kuat bï thiic, cïn raan cïn kuat, Nakuru tënë, kɔn thiic, or Nairobi or Kampala, kan kënë ye yiic ka ye lueth. Ku adï kënë wɛ̈t thii, kënë wɛ̈t thii, adï kënë wɛ̈t thii, acie diäär. Wɛ̈t thii, na tɔ̈ baai, ku cï kuat anin piny ëköölë, ke ka lɔ ka ŋuan bä la nääi bï jäl paanë. Ku na bɛ tïŋ, ku na bɛ tïŋ la bɛ̈ɛ̈i, ku bɛ̈r bï looi aka dhac ke jäl. Ke wɛ̈t thii, diäär kuat amɛthkuɔn, wek ka ye mukthul keek, wek ka ɣɛɛc keek, wek ka ɣɛɛc nyïïr akëckuɔn, ku awek wɛ̈t thii, acie kɔc peei. Na cï guɔ liu ke ke cam ëköölë, anɔŋ raan ya ŋën ke cam ke ŋa cie wënh la cam, ŋa cɔk kɔc nin piny në ëköölë. Ala cï kɔc ciem ë Kisumu, ala cï kɔc ciem ë Kabet, ala cï kɔc ciem ë Janjara, ye riŋ. Ë ca gɛ̈ɛ̈r apan Salva Kiir Mayardit. Kɔc ca cam, kɔc cam awal wala kɔc ba cam ë Kabet, kɔc ba cam ë ŋö. Ku tɔ̈ ke ba tït bï bɛ̈n pɛɛi thok. So ku ë wɛ̈t thii, wek ka riääk diäär, wek ka riääk diäär kuat amɛthkuɔn. Ku wek tɔ̈ Amerika we luöi. Wek tɔ̈ Amerika ke ka cɔk we rɛ̈ɛ̈r paan cɔl Nakuru. Ka cɔk we rɛ̈ɛ̈r paan cɔl Nairobi. Ke ka cɔk we rɛ̈ɛ̈r ë South Sudan. Ku tiŋ cï raan lueel cï bɛ̈i. Aka tɔ̈ paande yen ka yak wo cök apiɛth ku wan nyïïr lɔɔr. Nyïïr tɔ̈ lɔɔr a wan ke. Ku tiŋ cï raan bɛ̈i. Ka yak wo cök apiɛth, ka yak wo cök apiɛth, ka yak wo cök. Ba bɛ̈i ba ke dap piny. Wek naŋ mïthkuɔn tɔ̈ Amerika, ë cïk röt dɛɛny. Ke ka kueen wä, cï man wek wän wun piɛth nyin, acuk ŋiɛc raan de peei, a mïth ke Amerika, ku Garaŋ Mabiöör wä cïn baai bɛ̈ɛ̈i bei. Ke ka cɔk wä tɔ̈ në nuuri. Wek atɔ̈ mataba, ku wär wek atɔ̈ ke nyun. Wek ka dhiëth ke ka thïn ë. Ku man thiɔ̈k mïthkuɔn dhiëth ke, adhiëth ke mataba yiic. Ku ka cä ba kuc, yï thiɛɛr mataba ka yï thiɛɛr ë telefon. Acä kuc manë. Na däk cï tïŋ wän muk wuɔ̈c, cɔl raan de kuat. Ku nyuɔ̈ɔ̈c ku luel kënë, yïn ca ŋïn kïn ca wël, ku cïn aca kɔn yïn tiŋ dï thiaak. Ai tïŋ nɔm piɔ̈u, ë ka bï piŋ. Na cï ye piŋ, kïn cɔl raan ŋuëën ë kuat, tɔ̈ Bor ku dun go kar ku lɛ̈k mony de Amerika. Yïn cï baai dɔ̈ɔ̈r piny. Kɔn raan de kuat kɔɔr cï man tɔ̈ wai, wai cï a diäär röör röör. Bär ku nyuɔ̈ɔ̈c ku luel yïn mama, kë ya ŋïn nɔm dɛŋ tiŋ wään mäth ka ba jäl cɔl ku luel mɛnhdï wɔ ke cä ca wël. Cän ye wɔ cath ke, cän ye wɔ cath ke. Na ye mɛnh piŋ ka bï piŋ. Ka kïn kuɔ kar. Ka kïn ba döt Amerika. Na ŋö kuar ku döt ka, ka luel aduɔlë. Lɔr Sudan. Yïn ba lɔ̈k la yök. Thiɔ̈k baai thok. Lɔ ku nyan ku yï kɛn apiny, ku yï mïth ke nyɔl. Anɛ cɔk ku të piɛth wä tɔ̈ thïn. Ee yen miɔl. Typhoid. Ler cäri. Ë ka ke wä wɛ̈t thii. Wɛ̈t de bɛ̈i ku wɛ̈t amɛthkuɔn piny. Akar ba lɛ̈k week nyal tɔ̈ lɔ̈ɔ̈r. Nyïïr kënë ke thiak agäk. Ku yak jäl kɔɔr, ɣɔn thɛɛrë, tïï ku cie kɔɔr, en ke mony cï kɔɔr ke yï cääm. Ku man aliu en ëmë runë, aka ku ka ye ke ba mar wei, ajɔ tik, ku ajɔ mïthku. Ya man acïnu. Ee kënë war yïn yï marit ku wai ŋadï, ku wai kɔŋ wën tɔ̈ ë daai. Ye man thiöök. Ɣɔn ku ca piɔ̈u biɛl ë cɔk, ke yïn ŋïn mony cï kuɛth. Bï rɔt muk ba kuɛth. Wek ke mïth wan ë ɣöt yiic. Ku la ke däŋ kɔc. Ku la kënë raan aŋën en, ka cï tɔ̈ kënë yen, amin jël ba la dhiau cä ŋu. Cï juan lëu ɣɔc. Yïn jäl amar nɔm, ku ya de thiëu cï cuɔk. Ë ka ke kedhie, ka kɔɔr buk ke lëu wek ni ye köl ku ye mïth kɔ̈k. Bäk röt wel, bäk lɔ në cieŋ ë Jiëëŋ, cieŋ ë Jiëëŋda ye riëëu, cieŋ ë Jiëëŋda aye riëëu. Ku man acï bɛ riëëu. Jiëëŋ ënɔŋ acï yuäär thɛɛr. Jiëëŋ acï cam ë cäär. Ee töŋ ka tueŋ mɛɛn, mɛɛn Jiëëŋ. Ku man ayï raan ë cäär. Go ya nya, ku dhuk, anyiɛɛi ëbën. Ajäl kuc la baai ënɔ. Të ler paanda thïn, ajäl kuc ler ënɔ baai. Ku wäär thɛɛr, na cath, yïn cak, acak a jiël ku dït tɔ yïn, yïn wei rɔt piɛth. Yïn duɔ̈r awär raan thiin wulɔŋ tï, ku man ë liu. Ayï raan wulɔŋ tï ke nyiɛɛi, ku yï nyiɛɛi cäärë. La ku räm ke ku tɔ̈ nyiëë wä tɔm cam, le la le, ba ye la digital. Digital world. Apiɛth bï jäl digital world, aka bï pïïr nɔ. Man jɔt ka jɔt digital world. Na kaar ba lëu kɔc mïth ke Jiëëŋ, jam ë thoŋdiɛ̈n. Akaar ba we nïïm tääu piny, yöŋ riääk paanda. Awɔ ka riääk paanda wä pɛ̈i. Cie dɛ cï la bɛ̈n nhial. Nhialic, ee riɔ̈ɔ̈k në kë loi ciëndu. Man ye ŋɛ̈ɛ̈kë, atɔ̈ acïn kë wai mïth, ke Muɔnyjäŋ, në ye thaa. Ka dït loi kë, acï Nhialic acï kë tïŋ piɔ̈u. Yen ke riääk bɛ̈ny në wɔ yiic. Akar bäk röt wël, ku bäk ŋa looi, bäk Nhialic kuany cök. Cï man wäär thɛɛr baai, ye thɛɛr wurkuön, apiɛth, ke thɛɛr ŋa ke thɛɛr wei. Ku man awël man ke rɛ̈c naŋ keek. Na kaar ba lëu wek, kuany cök ke ŋa ke Jiëëŋic. Jiëëŋ ë kɔc riëëu. Ku ɣɛn ë mɛnh cɔl Deŋ Ŋɔ̈c cie mɛnh nïn ke dhiith. Ku na yöa, ku la la mɛnh nïn luaak an riɛndu në, akɛn aba la kan la rɛn thïn. Ŋa yuk kɔc wek gum wek cök. Kɛn ka jar man tɛ̈n tënë, ariɛr, na tɔ̈ lui, alui londiɛ̈, ku ka muk ke amïth, ku ke kööl ye ka lui ke. Cän meth ëbɛ̈n ë piny nɔm, ee mɛnh tiŋ pïïr ë piny nɔm, ku ke mɛnh mony pïïr, ku kë cɔl bï raan jääm, ee mɛnh ye kënë loi wulë, ku loi kënë wulë, aliu naŋ mïthkuɔ. Anaŋ käŋ ë Jiëëŋ ba lɛ̈k week. Anaŋ wun cï looi, go rem jam an muɔi, ku acï kɔn röördïïr. Röördïïr acuk kɔn, wut tiit në, mony dït abac, acuk ŋën wur abï ka näkku. Go mony cï gor agam, le wur go lɔ ku näkë. Go lɔ, hei, aya raan ŋic la nöŋ abu ba la kɔɔr, wa bï jäl rëër. Go kërɔɔr go la jäl den ë jiël en, bï ku le la juruŋ ë methic. Ku meth anin, bï ku tïŋ raan meth thiɔɔt tënë, der meth. Ku jël lɔ kɔc bɛ̈n, go kɔc go wï kaat. Go lɔ yöŋ buk looi, go lɔ kɔc kuɔ, go raan lueel wek kuɔ na ye raan dït manë, ba mony dït tök bɛ̈ɛ̈i manë ka bï naŋ kë bï lueel. Go lɔ ku na bï nɔ̈k, go lɔ, acï ber na ye ke bï mɛnh kony. Ke diëëc ke. Go kɔc lɔ wek kɔr keek. Go lɔ yöŋ. Go lɔ wek kɔr, ku na la ku wä nɔ̈k wär, cï wär yïn da la nɔ̈k. Cï bï la dhuk wär, go lɔ, wa cï wa cin bï tääu wä gup. Go raan dɔ̈ lueel ca ka lɔ ba la ŋïn. Na bɔ̈ raan, ke raan bï ku yök roor. Ee tɔ̈ meth thiɔ̈k, meth ee päc ayïn, ku meth ee riööc, ku raan bï në riööc wur. Go lɔ ku löŋ aguek, dɔm aguek. Ku lɔ aguek bɛ̈i ku bï ku löŋ aguek, ku lɔ ku muɔɔk aguek. Kë cɔl aguek ee thiɔ̈k. Go këroor, go rɔt jɔ̈ɔ̈r, ku bï ku tɔ̈ ba, aguek ee yör, yɔr piny war, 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 lööny piny. Go lɔ, hë? Hei. Mony dït kony. Cie mony dït cï kony. Na jɔl cie mony dït cuŋ lɔ röördït acï ber ke nɔ̈k. Röördït abï ya tɔ̈ në walɔ̈ɔ̈m. Ee kënë, ee bï ya këde ke cï mony dït cï looi. Ke ŋɛn ëna cɔl Gäräŋ acï Deŋ Gɔ̈c acï ŋɛn. Ke ŋɛn acï Deŋ acï ŋɛn. Aŋic ke kääc ku ka ŋɛn ke rɛ̈ɛ̈r cï man yen. Acan ŋic kë wäär. Ku aŋic kë loi rɔt, ku aŋic piɛth ë ba ye aŋö. Piɛth ë ba ye aŋö, ee jam. Piɛth ë ba ye aŋö, ee nyiɛɛn luɔi. Cieŋ ë ba ye aŋö, ee nyiɛɛn ciɛɛŋ. Cieŋ ë ba ye riëëu. Ee kënë ɣɔn ŋɛn röördït ka ke bï riëëu, ke bï päl wur an muɔi bï mai kënë cabab. Kënë ayek lueel man, cï cï ka kɔɔr dïr. Ka kɔɔr dïr aka cï nïm nɔn kënë yï, akën piööc. Ku kën piööc dɛn, ŋɛn aŋic pïïr. Ye yï lɛ̈k bï kony në kööldɛ. Ku kë tɔ̈ kënë week, ee lɔ ba guɔ lɔ wek nyin thok, tënë na lë le thok, ke cï thok aya. Na kaar ba lëu ke wek kɔc daai në ye köölë, cɔk ku cieŋ ë Jiëëŋ, cɔk ku tɔ̈. Na cï raan dït cï ya lɛ̈k kënë mɛnh yïn kënë, ke lec wɛ̈t cï raan dït lɛ̈k yïn, abï la kony ë kööldɛ. Yïn ca lec arëët mäthde. So raan bï rɔt met piɔ̈u këdäŋ la kïth ke ŋuan, raan miɛt ke ŋuan, ku cï rɔt kɔn looi show kiɛk looi. So yöŋ na dïk lɛ̈k diäär anäi ke kan aa röt jɔr. So ba näi bïk kɔc dï, can tiŋ dɛ̈t man ye riëëc ku luel ka gɔ̈k, ala lɛ̈k monyde, ke yen ka dak piny bï lɛɛr yï pan Jiëëŋ. So ba näi ke bïk kɔc dï. Ee yen ë jam ka bï ke ja käc thïn, bï ke ja käc, ke jam cït kë jam ɛn në Facebook nyin në ye köölë. Cï man anɔŋ kë ya lueel në kë la ca lueel ku la naŋ yïn kë ca ŋiɛn ke cï tië wööc, ke ka kɔɔr lueel ku acie ba guɔ kar wën ye, ku lɔ yöök kë cï tiŋdu looi ke. Anäi cï rɔt looi ɣɔn aye tik ke naŋ anäi. Ɣɔn bɔ̈ diäär ake ke nïïm kur ku jakë gɔk, ca kënë piŋ, aca kënë piŋ acï ŋɛn looi ëlë. Ku manë, anäi jɔl adöŋ röör cin, ee jɔl adiäär cin, ee la döŋ wɛ̈ɛ̈t thiëëc cin, ke ka jɔl anäi looi. Ku diöör dït dɛn, ee jɔl lɔ kanitha yic, cïn kë ber kɔɔr anäi yic. Diäär thiëëkë, na yök raan aŋic piɛth den, ke luɔk aba guɔ̈r ë paande, ee anyääk. Ee tiɛɛl, yen ka luui, yen raan la bï naŋ de piɛth kuɛn ŋöŋ, aba lueel, aba nääc, ago jäl, ago thöŋ ke ɣa. Ku yïn cïn athiɛɛi ba yök në pïïrdu yic. Na cï mɛnh kuc kuɛth yï löŋ ë, ku Nhialic muɔ̈k ken ke cï, Nhialic abï ba miɔc ë miööcdu. Ku run anäi, run looi në kaamde yï monyde, kënë tik ku wën paande. Ë kar ba lëu ku ye wɛ̈t thii, wek ka cä nɛy ke la döŋ ku anɛy jäl ë diäär cin. Ke la döŋ ë wecin, wek ka looi aŋadï? Röör. Wek ka looi anɛy, ku ye röör man thiɔ̈k. Acï tiŋ ŋadï looi lë, caŋ yïn ŋadï acï looi lë. Wën ë miɛt yï yäc, ku bän, wek dɛ̈k abɛ̈i piny wek wɛ̈t thii. Pälkë anäi. Ka bäk röt tïŋ. La pälkë anäi, ku lakë kanitha yic. Ënë ka kaar ba lɛ̈k wek. Pälkë anäi, ku lakë kanitha. Nhialic ke la ke Nhialic ŋa? Ë Nhialic ë mïthkuɔ. Ë Nhialic yuku door, abuku wën wek, ku abï lɔ ka athiɛɛiduön. Ku na yekë tɔ̈ në anäi, ku abï cïn athiɛɛi. Lakë në kanitha yic, ku yakë piŋ në wël ka kɔc kanitha ke lɛ̈k wek. Aca kanitha, ë naŋ mïcïla aya. Wäär kɔc ke gul alɔŋ kanitha. Ku man thiöök, yïn a jɔ yï guɔ̈p biör bïr bï, ku ba ku la wan kanitha yï lɔ ku yök ke la jɔc. Aba la bɛ̈n be yïn cï guɔ̈p rɛ̈u rɛ̈u. Ee kɔc jäl thiëëc pe yen Nhialic ka buk cɔl ku wai muɔnyjäŋ. Cän paan cɔl Jiëëŋ acï Nhialic cï lɔc. Acï Yecu Kërtho lueel atël tëŋ yan tak. Mïth ke piny de kuc, piny de Itharel aban tak mïth ke piny de kuc. Ka cï rɔt lɔ Itharel ëbɛ̈n, abï röt dhil looi në weyiic. Ku na lɔ ke tiaam, ke Nhialic abï döŋ në week. Ku ka thiɛɛi abï döŋ në week, abï döŋ në mïthkuön, ku abï döŋ në week. Kënë aye wɔ lueel pälkë ya nɛ̈i, ku lakë në kanitha, kuany ka wɛ̈ɛ̈r kanitha. Yen ke cök de manë, ee diöör acï yen dït piɔ̈u. Yïn ë monydu, akɔɔr atɔ̈ ke yï, ku yïn abï ɣɛn kuɔr ba kuɛth, lɔ jɔɔk lɔ miɛt. Ë ka ku yiic, ë ka kɔc riɔ̈ɔ̈k manë. Ë nyan thiin yen ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ë lɔ jɔɔk yic. Ë wɔ wan ë kanitha yic. Wɔ American ke mïth. Ë wɔ wan, ku ke la bï ë jɔɔk. Akɔc jɔɔk. Jɔŋ de kuɛl. Jɔŋ we moc ë nhiaar, ku ka cï nhiaar moc yen ke yïn ë bɛ̈i ɣöt. Anaŋ anai thii ku lɔ ka lɔ ka ba yen, aba yen jɔɔk. Ka ben dai ke nhiaar, ɛn cï ɛn anai ca looi. Ku na le kɔ̈u thök, le kɔ̈u thök kënë jɔɔk, këde ben yuɛɛr thïn, ajäl kuc në pïïr yic. Akɔr bäk röt nyaai ë jɔɔk, ku ë nyïthii jɔɔk, akɔr bäk röt nyaai thïn. Jɔɔk ë wuur, pɛlɛn Kenya, mënë bï wɔ Kenya lɔɔr yic, Kenya cïn ë jɔɔk. Ku man cie wɔ jäl daai nyin kerou, jɔɔk atɔ̈ Kenya. Jɔɔk adït arëët. Jɔɔk ë dït, ariääk kɔc man thiɔ̈k. Ala thïn, yï tiŋ cï tɛɛm, aluel kɔɔr jɔɔk, ku acï kë be looi ŋuc, ajäl kuc. Yen ke jɔɔk adiöör thïn, apur buk ke ya jääm, ku acie wur tamar. Wee röt thel. Ana cï raan la jɔɔk cï man ke la jɔɔk ɛn bï mäthdië. La kë piɛth thöt tënë. Kë piɛth arëët. Ke yïn bɔ̈ pär ku lɔ rac cök, miäk yïn ben mäthdu ëbɛ̈i. Ŋa cï ba döŋ kanitha. Ku na le nɔm luny bei, ka këde jɔɔk, ariɔm de jɔɔk, aye bï dhuk anyic. Yen akar ba lëu ku ye diäär thiëëc ke thiaak, nyaai röt jɔɔk cök. Jɔɔk lɔ cï lɔ cï laar lɔ ke laar Australia. Paan cɔl Australia, lɔ cï jɔɔk ke laar thïn. Raan jɔt Nairobi. Ku ke jɔt tënë, bï ciëër dïït, bï tem go, bï la luööi. Acïn kë bï jɔɔk kuɔny wei. Ku thiëŋ ë jɔɔk, bï moc kɔɔr ë jɔɔk, ku bï tik kɔɔr ë jɔɔk, ë wël aa jɔɔk, wël a puɔ̈r wër ë kööl tök. Cän ë jɔɔk, ë yï youth, na miël ë thök, ke la döŋ piny abac, ke jɔɔk ë la döŋ yï yeth, yï raan yïn kɔɔr en. So akar ba lëu ë mïth, nyaai röt jɔɔk yic. Jɔɔk aca lëu, nyaai röt jɔɔk yic. Yakë mïth tɔ̈ piny ë Kenya, yakë mïth tɔ̈ Uganda, yakë mïth tɔ̈ South Sudan, yakë tɔ̈ America, nyaai röt jɔɔk yic. Ku lakë në cieŋ yic, cieŋ de pïïr de muɔnyjäŋ. Yen ka bï we pïïr piɛth, yen ka bï we ye yök. Nyaai röt jɔɔk yic, ku täk apiɛth. Ë man wɔ na wɔ kɔc diäär wɔ ya col gɛrɛŋ na kë raan cï raan yök. Cän kïn cin tɔ̈u jɔɔk ya gut man thiɔ̈k. Cï kë loi jɔɔk. Ye moc ka bï nhiaar aŋö bï nhiaar, dɛk nhiaar yen ke bï. Cïn acï tɔ̈ ba jäl paanun, kënë kën nhiaar. Ku man aca ya gulic, aca ya gulic, aca ya gulic. Man ë ba ye rac. Ba ye rac ke jɔɔk. Yïn ca lec arëët madhe, kɔc juëc aa dal piny, kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th arëët jamdu. Agut ku cɔl jam thɛɛk ke thiëër ke kuɛm adek në raan jël. Ee kën luel an cï luɔi pɔ̈l wɛ̈tdu, töny ayuɔm wɛ̈tdu, an kën mïth waak wɛ̈tdu. So yöŋ na dek lɛ̈k diäär man, cï man diäär juëc man acïn röt ke raan athiaak apiɛth, ke yï lɔc man monydu. So ami abär baai, kïn bï ku wërë dhadu ke yïn jɔk acuɔ wei bï yï man monydu acï be kɔɔr. Yöŋ na dek lɛ̈k kek diäär thii cït kakë. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Kë ban jam thïn ke wɔ ye diäär. Na cï wëndu cï thiik, yïn ë mɛnhdu ayï nhiaar bï naŋ ë nyin, ku bär ku ŋökï tiŋ ë mɛnhdu. Na miäk ke wɔ rɔt ke wuuken ku lueel, aca ber kɔɔr daai ca kueth. Ee daai cï paandiɛ̈ riöök, ku ke mɛnh ë dhiëth ku muk. Cï mɛnh ë dhiëth ë manë, ku muk këde. Cän kënë raan lɔ bï deŋ kɔc ë mɛnhdiɛ̈. Ku na bï tik man ka lueel yöŋ yïn rëët wën yen ye monydu. Ka mɛnh adïndiɛ̈. Ana ka paan abuk ke bï ciëër ka lueel ke kë jam ke man, ka wën ë tik. Ka wën cï tik ɣɔɔc nɔm. Ku në dhiëth ŋa ye dhiëth tik ku muk tik? Mɛnh yï tik muk, yen ke ya göt, na kë ye looi në piny nɔm. Mïth ke muk röör keek. Ku ke la thïn ëmanë, aluel cï akɔɔr, an man ë wä, ajäl kuc, bï jäl pïïr ëdë, ke kuc man. Wä tɔ̈u wa Bor, ku thiak tiŋ wëndu, ee bɛ̈n ku rin ke ya miëc lɛc ka dhuk paande, na miɛl le bɛ̈n ke yïn buth, yïn buth thɔ̈r ke diäk, ë tiɔp. Ku bï ya lɔ la de bei, ku Ku bä kuat, ku yuuc cin dhil, ku wuɔc paande. Ɣönde aca yïk, ala ɣɔn rɛ̈n cï gorgor, aca yiëu, ku leer paande, leer thɛr. Ku manë, ake wëu cï wɔ kɛ̈ɛ̈k kenë week, aa wëu ka kek wɔɔk, acïn dɛ̈t. Ku lat cɔl wëu, ee mɛɛc de rɛɛc. Ku na nɛŋ kë cï mɛɛn yiën a, an, acɔl Gäräŋ Abiöör, ku yɔŋ ya la kɔɔr yadë, wan a mïcï la wä diäär dït ya. Na nɛŋ këdun cï mɛɛn bï bɛ̈i, päl ka kɛn kenë monydu, yɔ̈k ku cam kenë monydu. Ku yïn kë thiindu, bär ku nyuɔ̈c wën yen. Anɔŋ kë cï rɔt wek kë cɔl amɛɛndu, ku mɛɛn ye kënë ayï lë, ku kënë ayï lë, abï piŋ. Na cï ye piŋ, ke ka bï la tueŋ, abï la yök tueŋ ke kɔɔr. Ku na ye mɛɛndun ke dïït, acakë du muk, ka lueel, ë, yïn ca kɔɔr. Anɔŋ kë thiin ye yiën yïn, ka lueel yɔŋ en ë miɔɔc. Ë da ca kueth, ana cie thou ka ca tak. Na cie thou ku cï tak pïïr wën bï tɔ̈ nɔ, kuac kɔc muk meth aba yök. Yïn bï liac pɛ̈i ke dhoŋuan, ku muk, muk abï ya kë dïït tek, yïn muk këdu. Aba yök, ë ba ŋöŋ cï thök, aya ciɛɛn bï ŋɛk wään, ku wɛɛn ŋɛk, yïn bï marɔ̈ɔ̈du yɔŋ, amiäk ke wëndu, abëë tïŋ wëndu abëë yɔŋ, kɔɔr buk röt puɔ̈l. Kɔɔr buk röt puɔ̈l, en ka ben Nhialic, en ka ben wɔ puɔ̈l. Pälkë wɔ, ku mïthkuɔn, diäärkë wɛ̈tkuɔn abï wɔ puɔ̈l. Ku na luel aya, ka bï tiŋ dït alë, yïn, yɛn, aba lëu yök, yïn ke dhil dhuk. Ka ciɛɛn ë dɔm amiäk ke ber yɛt aba yök. Aciɛɛn acï bï jäl wɔ kɔ̈th. Kɔɔr buk wɔ piɔ̈ɔ̈th puɔ̈l, buk kë cɔl päl, kë cɔl päl, yen abuk lööm, buk röt puɔ̈l. Cɔk ku diäär thii, yuku cɔl la wai diäär, ëna kë thiin ɛn cï bɛ̈n, ku cï nyɔ̈ŋ päl. Ku dun la juëër guɔ wël ayic, en ke baai rac. Ka cï tiŋ wëndiɛ̈ looi lë, ku acï looi lë, lë ku mïn ë yic. Dun la jäl, ka cï marɔ̈ɔ̈d, anaŋ yï mɛ̈th kedhie, acï marɔ̈ɔ̈d ye looi lë, ku acï looi lë, ku acï looi lë. Marɔ̈ɔ̈d bɛ̈i ku le bɛ̈n, naŋ ka cï tiŋ wën lɔ looi lë, ku baai ku rɛ̈m nhial. Akɔɔr buk ke puɔ̈l, buk ke piŋ puɔ̈l. Paan ë cieŋ de cïn piŋ, en ke paan la tueŋ. Ku paan ë cieŋ, aka cï lueel en ke paan ë riääk. Yen akaar ba lɛ̈k wek, nyiɛɛi ku piŋ ka kɔc yiic, ku lok tueŋ, wek diäär ke wɛ̈tkuɔ, cï raan ë mɛɛn de maan, cï raan ë mɛɛn de maan. Ayï lueel man ëlë, ku Nhialic, ku näk ka ku cɔl mɛɛndhie dɔ̈ŋ të cie bëc bɛ̈n. Ama yïn alueel acie mɛɛndu. Ana kë tiŋ de jäl bɛ̈i ke yɔŋ bɛ̈r maan, bï ba naŋ kɔ̈thde. Ku raan bï naŋ käth piny nɔm, ake tim roor ë luɔn ë tim, raan ë luɔn ë raan, raan ë raan ë kɔ̈thde. Yɔŋ yï man mɛɛndun cï bɛ̈n. Ku na bɔ̈ tiŋ wën ë cuɔth cï man an wën ala nyin jiëm. Wën ye thii wäär, tiŋ na tɔ̈ man ë Bor Town. Ku na le bɛ̈n ye ku le ke ya cɔl Gäräŋ looi. Kuan ke cï wor ka rïr ala na lar Bor man, kan mur rɔ. Ku na jɔl ë puɔ̈l kenë wënden, kenë monyden, ku acïn kë bɛ̈n dhiërke, ke ba ye tɔ̈ nɔm. Cïn baai. Ke ba ye riääk. Ku na nɛŋ ke ya dhiër mïth cië, ba ye cieŋ alëk amɛn naŋ kuɛ̈n beth. Tuk wa thou bï de diäär. Tuk mïth kɔ̈k bï päl wei. Ku yï looi, lë ye, nyi yï looi, lë ye. Akëde wën wun, yï lëk aya. Mɛnhdï ba ye cieŋ alë, ba ye cieŋ alë, ba ye cieŋ alë. Në kaar ba lɛ̈k wek. Nyiɛɛi kuɛ̈n nai, ku lömku pïïr, ku lömku dɔ̈ɔ̈r. Në kɛmkuɔ, wan ë mïthkuɔn cuk adhiith. Ku diäär ke wɛ̈t wan cï la bɛ̈i nyan ë Juda, cï la bɛ̈i paan wek bï ya mɛɛndu, bï ya cɔl ë moc, ku ke man awaan. Ku man ë dhiith ku muc, ë man cït wëndu muk. So na ca röt bï thiaak wek kɔc ke baai, ku ca ke nhiëër tɔ̈. Ca ke nhiëër tɔ̈ në kɔc dït ka bï naŋ athiɛɛi. Amen. Athiɛɛi ë tɔ̈ të tɔ̈ raan dït. Athiɛɛi ë tɔ̈ ë yï thiɛɛi. Aca nyiɛɛi muk. Aköl ŋa? Aköl yen acɔl Gäräŋ atɔ̈ gɛɛm. Ku aköl mɛɛndhië, abɔ̈, abɔ̈, abɔ̈. Na bï ku liŋ apiny ka naŋ athiɛɛi, ka athiɛɛi abï döŋ ënë yen. Ku na cïn athiɛɛi thok arac piɔ̈u, ka cïn athiɛɛi looi yök. Piŋ, acï bɛ ya lueel man, cï man ɛn deŋ kɔc ku ye mama man. So ye yïn dhiëth ɛn ku ca bɛ nhiaar arëët, an bɛ̈n ku buk kal awëndu bɛ kɔn thiic an nin adï, ka luel ke dhuŋ tek. So yöŋ na dï ke luel about kër dhuŋ tek, can cï diäär bɛ ya lueel arëët. Ee yen kën ke kuc, yen ke kuny käŋ yen yïn deŋ gɔ̈c. Yen ke cɔl kuny käŋ. Raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u, ë ŋën wäär kenë mama de. Apuɔl kenë mama de, ku athic mama de thok, guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Guɔ piɔ̈u miɛt raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u. Mama de ye jäl thiic mama dië, ka jiël man ku jiël dɔl. Ku jiël dɔl. Ku na ye tïŋ ka lueel cɛ, ke ke cï bil. Alueel ke cï bil. Ku bï jäl bil ku mama de. Mama de en dhiëthë. Mama de en dhiëthë. Apuɔl ke bï cɔl mit piɔ̈u, bï thaŋde, bï lɔ ke lɔ, ke mit piɔ̈u. Man wäär thou man Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u acï thiëëc. Ajaŋ abï lɔ na wut, pan cɔl Adol. Abï na wut, amen, ku acï man acï thiëëc. So muɔ̈ɔ̈du, ku cï bɛ̈i, aluel tik ëlë, cï muɔ̈ɔ̈du la ŋïn. Të cïn bɛ̈i, ku ba cieŋ ënë kën ke dhiëth thiëëŋ akë bɛ ŋïn, acï bï la ŋïn nyan raande, ku yïn ke dhiëth mamadu ku muc yï, lɔ ŋïn muɔ̈ɔ̈du. Akar ba lɛ̈k wek kɔn naŋ mïthkuɔn cä ke dhiëth, wek kɔn ye ŋa yï muɔ̈ɔ̈du la ŋïn, ku la bɛ̈n tɔ̈ tiŋ röt thïn. Can bï mamadu bï looi dï, bï wën athiɛɛi. Bï babadu bï looi dï, bï wën athiɛɛi. Ku na ye ɣɔc nïïm tɛ̈n ku mamdu jɔ nyɔl ë tïɣör, ana la run ë muɔɔr yïn yï wum dɔm ëlë. Ayuɔ̈m, acïn kɔɔr bï nyic, alath ke mïth ka cɔk wɛ̈ɛ̈r raan tïŋ ke, alath ke, ku monyde, ku ka ke daai dït cïn raan de kënë keek, ka thiɛɛi tɔ̈ nɔm. Ku na ye bɛ̈n ku nap ke nap ke nap ke nap ke ku lɔɔk ke ke, ku bɛ̈i cämde, ku mama cï ruɔ̈n, cak a wën, cak a mony adï nunë, cïn kë ber maan. Ku wɛ̈ɛ̈r nhiëër apiɛth, abäk paan wën cieŋ apiɛth. Ku na yïn ënë ba mande, ba man, ku ye muɔɔr la nhiaar kënë wuur, ke cieŋ bï la tueŋ ëdë. Ke cieŋ acï bï la tueŋ acän cieŋ aye rɔm. Muɔɔrdu atɔ̈, ku wuurdu atɔ̈. Ku na yï nyan kï piööc, cï yï muɔɔr piööc ke wuur, kï la paande la cieŋ. Yïn piŋ wël ke kɔckuɔn, ke paande la cieŋ. Ku na cï piŋ wël kɔckuɔn, ke tiŋ diɛl la wei, ku luel bï jäl paande. Na kɔc ke nyuɔɔth American ke man Sudan ku ka jur. Atɔ̈ ɣɔn, atɔ̈ America, ku ka tɔ̈ Uganda, ku ka tɔ̈ Kenya tënë, ku paandï ke juëër atɔ̈, ku acïn mɔ̈r röörddu, acï kɔɔr, acïn wun röörddu, acï kɔɔr thïn, ba thiɛɛi yïn ënɔ. Cïn thiɛɛi. Na ŋa thiɛɛi kënë yïn, ale thou ke nyɔl ë cääric, ke mïthkun kë abï nyɔl ya cääric. Kïn ca ciɛɛŋ aca bɛ̈i paan wɔ kuc. Ku na ca paan kɔc dïr, ca nyiɛɛi duëk yök yök yïn kɔ̈k, ka athiɛɛi akut, athiɛɛi akut ënɔŋ yïn, athiɛɛi cie jäl. Yen ke thiɛɛi, yen ke thiëc tiŋ cɔl Elizabeth ɣɔn, cï luɔi yï looi, kɔc kɔ̈c kɔ̈th. Ku ke kɔc cääm, na ɣɔn le thou, la Yecu Kërtho man cïn thou, wïc yëde, ye ŋa wä lɔ ka cieŋ kɔ̈k, ŋa wä lɔ, go kɔc dhiau. Go Yecu Kërtho lueel, yïn tiŋ ë gämdu acï ca, cï ca pïïr. Ë rap jɔt, ku luui kɔc. So kɔc buk ya luui ke wɔ pïr. Buk ke märkuɔ, ku wurkuɔ, ku wuröörkuɔn bäk ya luui ke we pïr ke we diäär thii. Acie ba rac juiir, ku ba ya rac në ɣöt. Ka cïn kë kuny pïïr yïn. Kɔc man anyuɔl na kɔc nyuɔl kɔc kën wek piu man abuɔl ku ni cak ata riɛp kï raan kan kam köl dɔm. Kën kan yen maröödu, ɔra kën kan yen wuröödu. Ku yïn tɔ̈ të piɛth. Yöŋ na dek jël yök. Mïth kuɔ wëë piɛth. Mïth kuɔ jël apuɔl apiɛth. Ku ka käk bɛ̈i në wën ë tiŋ ë guöök. Yöŋ piɛth ba yök pïïrdu yic. Adï ku raan ëbën tɔ̈ tɔ̈ ke piɔ̈u miɛt, ana miɛt la jäl piny nɔm ke yïn thieei kɔc. Kɔc bï ya kɔc thieei. Kɔc bï ya kɔc thieei wäär ë Jiëŋ yic. Ë Jiëŋ yic, kɔc bï ya kɔc thieei bï Jiëŋ yic wäär. So kaar ba lëu wek ke we ye mïth, röör ë kör acin. Piny ë kɔc dïït ë guɔ cuɔl, ku piny wën arun. Röör yïn acin, ana këdun tɔ̈, cɔk kuandu, cɔk yï piɔ̈u miɛt në yï guöp, në thaa thok ëbën, yïn ë tiŋ ë kuat. Ala tiŋ ë kë nhiɛɛr jur, ë kë nhiɛɛr kuat, ë kë yï looi, ku ka kë yï lueel, raan ë cɔl thän, akoor. Na ca ye thal, ku gäm kuat, ku bɛ̈r ë thal ku yïn kuat, yïn tiŋ, yïn tiŋ la tueŋ arëët. Cï rël la. Atiŋ ŋat ë cäŋ ke ye looi, aca tiŋ adï, cän ba athɔ̈n, ë ka lueel yïn. Ku na ca miëth ku röör cï röör yen tään thïn, ku alɔ ka ba gɔl nɔm kïn cï la biic, ku acïn athiɛɛi yök. Yen athiɛɛi ke kar ba thɔ̈n wek, kɔn ŋɛk athiɛɛi dhëlde, na nɛŋ wäröödu Bor, nɛŋ wäröödu Bor, nɛŋ nyan pan Bor abor yic, yï tueny ke thiin 50 dollar. Yï tueny 50 dollar. Na tɔ̈ Kenya tënë ku nyiëŋ moc, ke yï löm 300,000 tuɔi ke ye. Miäk pen ke ba tuɔi 200,000. Ka thiɛɛidu, ade tiŋ wën ŋadï, yɔ̈ŋ ye tiŋ naŋ piɔ̈u ya. Ke pïïrdu alɔ ke lɔ, ku kë yï riɔu ŋɔn ë thok, ke Nhialic riɔu ku thou. So kar ba lëu ku ye mïth, do ka cien bï lööm, ku wek atuɔŋ në pïïrun ku wek kɔc ke Nhialic. Yïn ca leec arëët madhe, kɔc juëc amit piɔ̈ɔ̈th arëët yic. So, në raan cï thiëc piny, aye lueel lueel ëmënë, wo kɔc tɔ̈ ɣer cï raan wo bɛ lɛ̈k wël. So, yöŋ cï rɔt looi ye kɔc riɔ̈c cän bï wëu teem wël kep. So, yöŋ na dëk lɛ̈k kɔc cït kakë. Ee yen wek kɔc tɔ̈ aɣeer, na lueel raan cï man raan ruääi kënë ɛn man nɛŋ kë cï la yök kënë cï kuëë looi, ee ka lueel acol Gäräŋ yic acök. Yen kën alɛ̈k wɛ̈ɛ̈r, ke kën acak raan yen naŋ kë yen acïn kë ber yen a. Man kɔc aa riɔ̈c week, wek acï kɔc röt ke gɛi. Ku wäär acie miëth meth ayï cam, meth ke miëth cam. Ku bï miëth jɔ, miëth meth jɔ cam ya kïn cï dhiɔp, ku wɔ muk mïth kek man. Ana cak raan nyïn paandu, cï ka cï lueel. Alueel na yöök ku lueel amɛnh yï kënë awäc ka tem wek nɔŋ a. Acan wek kɔc cï la yiënë, wek kɔc cï la ciil. Në ɣän ke kɔc cï piööc, awek ku yic thiɛɛr de raan dït bï lɛ̈k ke ya wäc. Man kɔc aa riɔ̈c week, cï raan we jääm. Na luel wɛ̈ɛ̈r, ka luel ka bï la teem. Cï man jam an, ana raan bï naŋ wɛ̈ɛ̈r ke nɛn ë raan kaar ka, bï luel acol la jam rin cï wën, ku kë jam an piny nɔm ëbën, ee kë cɔl muɔnyjäŋ, yen ka jam në ye kööl. Yï muɔnyjäŋ cie jam ë thoŋdiën, yïn ka cie bï piŋ. Ku na yï muɔnyjäŋ jam ë thoŋdiën, ee ka ba piŋ kë luɛɛl në ye kööl. Ee pïïr ë kööldä, yen ka lɛ̈k we. Bäkï nyiɛɛi pïïr wën ë mïthkuɔn ku diäärkuɔn. Na cï ya lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r, dun ë guɔ teem, ku luel ka ba teem acän bï cɔk nɔ̈k. Ku na le Nhialic den ë muk ke, ke ka la pïïr. Ku na miäk, ke kën kë cït kë cï lëë yïn, ke pïïrdu ë rac. So, acie cuɔp ya le, wek yuk ke lëu wël aa kɔc ka cie ŋadï, kɔc aa riɔ̈c ë week, cä rɔt ka muk kɔc. Bï jäl tɛ̈m nɔm ënɔɔk ku ba cam ënɔɔk. Yïn ca leec arëët. So, në raan cï thiëc piny tënë, aye lueel, thiëc mamada. Yöŋ na dïk lëu wek thii, diäär kuɔ cï ku juɔ̈r Kenya tɛ̈ɛ̈n, Uganda, piny thok ëbën, ku aa diäär kuɔ ke ye lɔ yɔ̈r ku nyïïr ajuëc arëët. So, yöŋ na dïk lëu wek thii cït kakë raan cï question de thiëc piny. Yen ka lɛ̈k ke nhial ke wɛ̈t thiëëc, luel awën nɔŋ guɔ näi, ke ka loi anäi. Ee yï kɛ̈k wën tiŋdu ku luel ke lööm, ke ye këde. Ku cam guɔ. Yen kɔc kek man ë Kenya tënë, ku kɔc kek Uganda, ku kɔc kek America. Acä ke lɔ nhial, nhial ë gäk kanitha yic. Ku nyan kï thiak en ka ye woi cök. Bï cääm, ku gum raan kek America. Ke ka lui ke yï thok. Bï ŋa tim thut thiɛɛk ke. Ku jɔ laar, ku yïn cïn guɔ col Gäräŋ Biöör cïn guɔ weu. Yï ka yïn wek apiɛth ke. Ayï ke yöör, nɔŋ ke, ka nyï thiëëk kuɔn wäär gɔ̈k, ka rɔn ku mɔc ke thiëëk ku jäl America, ke lɔ ke lööm jiël dhïn piɔ̈u bɛ̈ɛ̈i America. Man ke wek kɔc tɔ̈ America, wek cï gum. Wek cï gum, wek kuïn kɔc, wek cieŋ kɔc, wek yɔŋ ke diäär kuɔn. Ee kë tɔ̈ nyïthku, ke wek kɔc dït cït mandɛɛnë. Anyuc man adë ke yaŋ atɔ̈, në nɔŋ week. Ku Nhialic ë guöpde, ee ɣɔc ala bï raan dɔm ë pɛlic. Ye pɛl ye jäl looi, ye muɔ̈n ë piny në mɛnhkënë, ku looi kënë piny, aye bï dɔm ë pɛlic. So ku ee mïth tɔ̈ America, ku ee lui, ku ee piɔ̈ɔ̈th ya, ku ee la jäl. Bäk nyïïr ke kɔɔr ɣer la waar, ku lakë nyïïr kackuɔn diëëc. Nyïïr lakë rɛ̈t. Ku bï ku löm ke kɔɔr kuɔn ke, bek röt dhuɔ̈k ke, ku jälkë wa yiɛ̈n dhïn piɔ̈u. Moc abï jäl kɛn adït tï. Kënë ka ya dït ë de tem koor, ku ke tɛk. Atɛɛt cï ka tɔ̈ në, ku ka cie mur tɔ̈. Ë ka kedhie atɔ̈. Ënɔŋ ka ke mïthkuɔn, kuën keek ë kɔ̈k ata mïthkuɔn, wek aa kuïn ke, ku ka yɔŋ we. Ayï bä ŋiɛc nya piɛth, na ye miɛt cï döŋ ke ke lueel wɛ̈ɛ̈r caa, ka cï tiŋ looi lë, ye ka cï looi lë, ye ka cï looi lë, yeŋö cïn a jääm, ku ke tiŋ mänu. Na de raan thiin cï deŋ gɔ̈k ke tiŋ wën man amiɛt, ke piɛth bï jääm. Ale bï jääm. Na nɔŋ ke lɔ ke lööm ku dui. Ŋic ke lɔ diäär ake ke dui. Na ca wël ë kuat le pan ë kɔc kën thiëc ku le dhuɔ̈k. Ku man ë liu. Ee ni cïn piɔ̈u. Dek. Dek. Ke ka ke looi. Ku ake looi ke cït kënë. So kɔc wä tɔ̈ America wä ŋic wä gum. Ke kɔc tɔ̈ America na kën tiŋdu laar. Ke yäc ke yï dɛɛr dɔm. Ku na ca ye thiak ku wan yäc ke yï dɔm. Yïn yï liep liep. Na ca ye man tï. Ye bï la yɔɔt wei. Ka bï la rëër ka bä la woi cök tëthiɔ̈k. Ku na cä ye wan në Kenya, yïn piɔ̈u jäl nɔ̈k adiɛɛr, ku ka cie raan ëbën, yen looi yen, ake kɔcken, naŋ kë cït kënë, ake tɔ̈ wën thar arwaar pan ë Jiëëŋ, anaŋ nyïïr kɔ̈k ke yïn ya, ake tɔ̈. Ku man ajäl ku mar acien piɔ̈n ë juru, ku acien piɔ̈n ë juru, bï ku jël mar acie. Yen ke baai riöök, baai rɛɛc ka cien piɔ̈th waar, ee gäk. Ku man thiöök, acien piɔ̈n ë juru, ee kuc juru. Ku man ë rɔt jäl mar, ake acien piɔ̈u bɛ̈n baai ye wuɔɔk. Ku ë wɛ̈t tɔ̈ America, aŋic ke man gum wek, na raan thiin cï muɔ̈th kanitha ɣɔn, lueel röt thiëëc yɔŋ yɔ̈ŋ ke wɔ. Ke raan bɔ̈ Australia, yɔŋ yɔ̈ŋ ke wɔ. Wek kuëënë ke, wek diäär kua ba lɔ lom ku nyan ke cï bak thiɔ̈k bï la gut. Yɔŋ yakë päl nyïïr, ku ya diäär yakë lö. Can ke diäär ye yɔ̈ɔ̈k kɔc, acan acïn ke bï ba riɛɛr, an cï thiaak, an cï be diɛɛr. Ku ke ya lɛ̈r ya, yïn rin ke wuudu. Ku rin ke monydu ke ka yï ke kan thëëi wäär cïn yï thiaak. Yïn rin ke mony adïndu, ku jël a babadu ake yï ke riëëu, ku man acïn ë be tɔ̈, kɔc aa jäl yiëndë, kɔc aa jäl lɔ cäär ë kedhie. So ke wɛ̈t ke America, we lui wɔɔk, ku we yɔŋ ke, ku we cie piŋ ëya. Na le raan këde cï man luɛɛl aman ë mɛnh wul ëndï ɣɔr ye ŋa, wën paandï tiŋdun ë. Bï jɔ rɛ̈ɛ̈r ëtök. Kɔɔr ba raan bɛ̈i. Bï tɔ̈ këde bï nyin bï a tik alueel acol Gäräŋ ke cu lueel ëlä. Ŋiɛc ca ber yök na miɛc a yök nyuc telefon ye ber kuany ku lueel bï lɔ. Ɛn ca lɛ̈k yiic. Aman a we ka jäl puɔl aya, ba ka kuɔn jäl riɛɛr, ku ka cie kuc ku ke, ke ka lor ke wa kɔɔr, ke wa kɔɔr ŋuɛ̈n, wa nyic kë loi rɔt. So we cak leec we kɔc ke daai ëbën, Ajaguɔk Media Production, në ëköölë, ku wok tɔ̈ wën madhe raan töŋ kɔc wën jam pan Nakuru, awään ke bɛ lueel luɛl bär, ba kɔc kuɔk ba ke bɛ bï lɛ̈k wɛ̈t töŋ la tueŋ. So advice ke cïk lueel, advice piɛth arëët ca käk la tueŋ. Kë ye cɔl advice acie, aye lueel bï raan dɛ kony, acï raan jɔl a kony ka jɔ këde. So yïn mama yöŋ na dek lɛ̈k nyïïr thii. Nyïïr man acï raan ke ya la tɔŋ piny ke raan cï deŋ gɔc raan cï tɔ̈ kënë yen. Ku ale ye lueel tiëŋ rɔt raan bï la muk ka jai. So yöŋ na dek lɛ̈k ke wɛ̈r wën bï ŋɛɛr rɔt kony. Ee kënë ka can mat wan kɔc acïn këde. Ku ke thukul gɔ̈ɔ̈r. Ku cïn ca cam ye guöör, ku kɔɔr nyaandu, ke ka yen ye. Ke yen thukul kuany jök, abï naŋ miëth bï tuöl naŋ en ëkööldɛ. Ku na ka thiëëc cïn kë cam ke guukë, ku acï thukul looi, ku yöŋ ba looi ye. Ka cïn kë looi yen. Ku na mɛn cï thukul kuany jök, ku cie cïn tök kënë yen. Ku Abï ya mony America, abï ya mony nyandiɛ̈. Abï ya mony kuɛth lui dollar. Ku raan cï lui dollar bï tiŋ yöno. Raan cï lui dollar bï tiŋde yöno. Cie cïn miëth, ku ke nyan nu nhiaar, ke yen ya bï la muk. So wek la ba question kun thiëc tën wo cï thiɔ̈k thök, la tueŋ. So na cie cïn këdë, ke yïn bɛ̈n nɔŋ nyan ŋadï? Man nɔŋ nyan yen acɔl Gäräŋ luel mama col akɔn nyandun. Ku yïn cak guɔ cïn miëth, ku yïn aŋic yïn moc ka yeni. Na lɔ kuɛth miäk, cï mïthii aba cɔɔl. Wun raan wäär ca yen, nyïïr kɔ̈k gam ke wäär. Ala bï thiëëk ku abɔɔi. Ku na wäär aba piath, a pïïr ke, ka tɔ̈ bei kën man kën akɔ̈ɔ̈k, a mïth ke raan abï ke thiaak ke lääu. Na ye raan cïn kë lëu, acï thukul lëu, acie thok lëu, ke yɔŋ ba looi ye. Ku na mony lɔŋ ke lëu, ku acïn miëth ëkööl ka ku bï nɔŋ nyandu ku yen nyandu. Run ke mony Amerika ke mony nyandiɛ̈. Anaŋ Amerika de useless, aka wär kɔc tɔ̈ në Africa. Cï kë tɔ̈ kënë yen, ku ajël Amerika ajël guɔ man aca piŋ ke mony Amerika yïn du, yïn kɛc nɔŋë, ku acï kë tɔ̈ kënë yen. Ee ke nyïïrkë, aa nyïïrkuɔn ku wɛ̈t thiëëc tɔ̈ piny de Africa, aa diäärkuɔn, ku aa nyïïr thiëëc aa röörkuɔn, cïn miëth, ku yïn ŋën abï la muk kï lɔ nɔŋ en. Ë naŋ ben miëth abï bɛ̈i, aka bɛ cam. Ku acï rɔt na kënë nya keny, na kë, nya ye liaac ku thiak, nya ye mɛɛk ku thiak, nya ye keny ku thiak, aa diäär ke bɛ̈n, aa ke ɣööt de nïm ke ye. Kë jël abärëŋden, ë ba kuc la cieŋ. Yïn cak thiaak ë riöök, ku rɔt ku jël ata yïn ya daar rɔt. Cïn kë looi, ke paan aca riöök, ke moc akat ku cou dɛ bï luööi. Cɛn ba kë col thïn yïlë, ku ke luui, ku aŋic pïïr, ke yen ka löm mony, ku pɛ̈l kë dït wën tëër ë riöök. So ku ee mïthkuɔ, akar bäk röt cɔl piny. Anɔŋ raan dun cï tɔ̈u thukul yic, kuany thukul yen ke pïïr. Ku cɔk agum ë Kenya wei. Na la bï gum ke riɛl cï man yen, cï bä ke thiin lɔ cin ku bïn pïïr. Ku manë, yïn jäl aŋaŋ ŋaŋ, yïn muk mïth, ku ka kuc mïth, man dek mïth amuk keek. So wä mïth thii, na cï tɔ̈u thukul yic, kuany thukul cök. Na ca thok puɔm puɔr, cï raan tɔ̈u jama, lɔ Junub cak rac. Yïn bï jama aba yök, jama de free aba yök. Ke kënë South Sudanese. Ë paan ca cït kërac abï piath. Ë bï ɣɛn muk kɔc, amïr rɔk muk kɔc South Sudan, aka gɛ̈r ka akuma. Ke cï nuur. Jath ye tääu ë ŋadï, den ye tääu këde thɔ̈nde, ku kuën mïth. Ka bï kuën wäär, ka bï lɔ Amerika wäär kënë cï thuk puɔm puɔr, ka bï lɔ Sudan kënë cï thuk puɔm puɔr, aya kɔc man thiɔ̈k. Ye lɔk tueŋ, wën ë pïïr, ku raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, alac arëët kan ya col Gäräŋ Abiöör. Lɔn kë lueel wën thiinë, ë lɔn tek arëët, ë raan cɔl Deŋ Gɔ̈c cï bɛ̈i nhial, ku Deŋ Gɔ̈c ë Junubin acï ke bɛ̈i nhial piny de Kenya, piny de Africa. Na ŋic raan ŋɔ̈ŋ nyin ka le la ë piɛm manë, ku luel ë piɛŋkï ɣa, ë piɛŋkï ɣa, ë lɔn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u cï looi. Kɔc kɔc yuku luui. Yuku röt luööi. Na cï raan piŋ man, ka lueel kënë abï looi alë, ku lueel ku thömkë, bïk luööi. Yen Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, Nhialic kenë yïn. Amin. Nhialic abï yïn thieei, ku kën yök pïïr wei, aba yök. Cä raan kɔc luööi, ayï Nhialic ke looi dë aye thieei. Yen lɔ looi, në ye kööl piny de Amerika, abï Nhialic abï cuël ë dhëlde, ku kony kɔckuɔn, kony muɔnyjäŋkuɔn, bä ke kony. Man raan thiin cɔl Deŋ Gɔ̈c, aca luööi man ë puɔm bɔ̈ dɛ cï këde cï thöl. Ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ë ka bï jam abï looi. Amin. Aca na ril piɔ̈u, abï jam abï looi. Be raan dë abï ba kony, abï raan dë abï ba looi në kööldë. Man Nhialic kenë yïn, cieŋ cä Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u looi, ë cieŋ ŋö, ë cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku ke cieŋ ë mɛt. Ye lɔ ku mɛt yic ku wek kuan ë muɔnyjäŋ tɔ̈ në piny nɔm ëbɛ̈n, ka kuɔ bï ya luɔth thöc, wek ca kek leec. So, në töŋ cä bɔ̈ nhom tën, so, në raan wën cï thiic tueŋ, alueel wo nyïïr man, wo cï ke ya liaac tënë röök wɔ tɔ̈ tënë. So, amiäk nyan aɣeer abɔ̈ buku jɔt monyduɔ̈në, leer aɣeer, acï moc lɛɛk moc alɔ ku bɛ̈n nhom yïn. Yï duriäŋ wään cï we teek thïn, acï be tak, ku cɔr aca jɔt mal. So, yöŋ na dek lɛɛr röör cït kakë. Aa röör niɔpdï. Aa röör niɔp. Na jël gum ku ca raan cï kuɛth bɛ̈n, ee ke tiŋ luya. Acie moc yen ye tik thiaak. Acie tik ye moc thiaak. Moc ke ke thiaak kedhie. Na cï guɔ bɛ̈n ke raan cï kuɛth, ku atɔ̈ Amerika bï mïth kedï. Ku tɔŋ ë pïïr ruec ruec, ku dun aca jël, can ba mɛr Amerika, ku ba nyan lɛn wën gum we ba wën guöm. Ku luel abï lɔ, naŋ tiŋ tɔ̈ ɣer cï kuɛth, ke pïïrdun ariääk. Na kar ba lëu ke wɛ̈t thiëëc ke jɔɔr në nyïïr bɛ̈n Amerika. Ke nyïïr ku ya naŋ nïïm röör ken Amerika. Ke nyïïr tɔ̈ në anaŋ nïïm röör ken. Na ca nya nhiaar Amerika ku kënë thiik, ke yïn thiaak këdu. Na ca nya thiaak tënë, ee thiaak wën guöm, ku täk ë guöm, ku ba nyandu ku nhiɛɛr, ku luel ka bï ya mony yiëk, ciëŋ ë ke kedhie, ruac adhom ë wëu. Ku wai bï guut, ku la cäŋ tueŋ. Cï wɔ na Yecu Kërtho ë piny nɔm, aa kɔc dhiɛl wei. Ana ca thiik, Ana nɔŋ tiŋ London ku ca nya bɛ̈n America, ciëŋ ke kedhie. Ye lɔ America ku le bɛ̈n. Bï la bɛ̈n, bï la bɛ̈n, bï kɔɔr ku dhuk, ku lɔ ŋö wek tiŋ dun. Acie tiŋ tɔ̈ America, yen lë bï riɛɛr tiŋ tɔ̈ kenë moc Africa. Ana ye mony bï jiël raan a jiël nyan tɔ̈ America, jiël thiaak, ku cɔ̈r apiny, ku apiɔ̈ndië, ke ka cï yök. Acï yök abï ŋiɛ̈n enyin. Ë ka acï bɛ̈n ka pɔ̈r bï dhïth, ku dhuk. Ku na bï jäl ka ba jɔr ku ba tiŋ wën yïn ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë ke liu ka kuany yic kënë ku wa nyïïr ke Muɔnyjäŋ. Kar ba lëu nyïïr ke Muɔnyjäŋ cï döŋ Africa, ku ca gum, ku cï mony lui thiaak, ku le nya bɛ̈i America, ke nyan ë yup thok abï dhuk America. Ënë ka ba lëu ŋic ëkööl, we nyïïr, röör ë la piɔ̈ɔ̈th päk. So, ye math de luel acï wään ëtënë. Ye lɛ̈k kek dï man, kɛn deet ca piɛth, ku kën kɔc kɔ̈k deet yic. Kɔc kɔ̈k aa mïth ke ruath dhiëëth, ku jël raan buk jɔt nyan aɣeer, ku kën bɛ la bɛ̈n, acï mïth acï ke lui support. So ye lɛ nyïïr cï ke waan tënë dï? Na ye ca döŋ piny, ku leer acï nyan tïŋ, acï päl, kïn cïn agäk. Të cie ba lɔ thiaak, kïn cïn agäk. Ku na naŋ dhël bï yen, ke yïn apuɔl abï lɔ ye piɔ̈n ë dɔ̈ɔ̈r. Yen ke yïn apuɔl abï ba lɔ Amerika. Cän yïn na cï lɔ Amerika, ke ka bï mïth ka bï ke muk ku ka bï ya la bɛ̈n. Ku na cï nyan ku döŋ passport bɛ ye cin, nyan tɔ̈ Amerika na wëu, ke dhïn ë piɔ̈ndu, dun ë lök rëër, cɔl alök thiaak. Yïn cï bï gɔ̈ɔ̈r, yïn cï kuandu, ku kuan ë paandu acï bï gɔ̈ɔ̈r. Mony dɛ cïn passport adɔm bɛ ye cin, raan looi ke ye tik, atiŋ dï ka ɣaal ë yen, kï yïn bï ŋö looi, yï mony cie ɣɔɔl. Ku ke tik ke ɣɔɔl, kï yïn bï ŋö looi, ke cie ŋuɛ̈n kɔ̈r amonydu bä dhïth. Cän kë yïn jäl paanduön, acïn raan cï lɔ mïth bä. Paan ë man, ka paan ë wuur. Yïn ë dhïth bä mïth bä du, wän muth ke mïth bä, kë yï nyaai, ë bä la kɔ̈ɔ̈c ë wun tïŋ. Abä ke kuan ë wun tïŋ bä la cɔc kuandu, ku ke kuandië, ku lɔ kuan ë paanduön, lɔ waan. Na cï mony bɛ̈n ku wɛn wën mïth ke rou, ku ler Amerika, ler ku rëër tëtï, ku na ye jɔ yöök bä naŋ run, ku aye lueel acï bɔ̈, acan acï tiŋde cï ɣɔɔc nɔm ŋö, acï ɣɔɔc nɔm ë wëu. Kï yïn rɛ̈ŋ, yïn ŋɛɛr abä cak ba cïn wun mony, yïn ŋɛɛr akë bï dhiëëth en ke yï nyaai paanduön. So ë math de lueel that du piɔ̈u päl, so acï la tɛɛm tëtï, ku cï kɔc kuany kuan en tïŋ, so kë yïn cɔr acä thiak. So yöŋ na dek wën wo cï jam about kiɛn diäl ayɔɔt wei. Röör kɔ̈k aya la cïn raan ke nya lɔ̈ŋ nyin, bï nya la cïr ka yic, ku bï luui. So ku ler aye ku lɔk yɔɔt wei me taar. So yöŋ na dek lɛ̈k kɔc cït kakë. Adek ala dhuɔ̈k. Adek ala dhuɔ̈k. Acan acï raan jɔt wëuku, ku yïn lui, ku ke mony luɔi cï nhiaar, ku laarë, ku ler ku coth rɔt piny, ku ler kɔɔr de dende, adek akɔ̈r, ku la dhuɔ̈k. Ala tɔŋ looi aluɛl ake mony adïn ku man can ë bei, ku ke bï kur tiŋden adhuɔ̈k nɔm. Ala dhuɔ̈k nɔm Afrika, buru jam thiak Afrika, paan nyiëë löŋ thïn, acan paan Afrika nyiëë löŋ. An lë ba lɛ̈i yiic dië, ku mony dië lë bï lɛ̈i yiic, ku na ye paan Amerika ka ye runy, cän ë paan kɔɔr peei. So dek ala dhuɔ̈k Afrika. So ye lɛ nyïït tɔ̈ tï man, so aca moc alɛɛr. Ku cï cop aɣeer ku lɔk yɔɔt wei ke la. Ë ka lɔ dhuɔ̈k. Ëlë, ë ka lɔ dhuɔ̈k nɔm, acan acï lɔ ku Sara. Ë ka lɔ dhuɔ̈k nɔm, ku na cï la dhuɔ̈k nɔm, ku cï la lɔ, ku yï nyan ë piɔ̈u mathɔn, ke ɣoi ya. Ke ka kun ke, anaŋ anɛn bï la yök thïn. Ka kun wun cï ke wɛ̈th, ku ca yï piɔ̈u guɔ la puɔ̈l, ca yï nyan ë mathɔn. Ku ca yï piɔ̈u guɔ la puɔ̈l, ku cɔl aluui lɔ londe. Ë ka nɛn, abï la lɔ yök ŋö? Ke we nyïïr tɔ̈ Amerika, jiël wek duɔ̈n ka dhom röör keek, ka ba lɛ̈k we nyïïr tɔ̈ Amerika. Yïn nhiaar ku na lar ɛn ma wɔ cï la ma, yï kan bɛ̈n, ba kan bï liac tënë. Bï kan bï ku jël mu. Bï ku juɔ̈r, cuɔt cïn guɔ liac. Ku juɔ̈r ba yïn nhiaar de yen monydu, ku yï jäl bɛ̈n. Acï mïth yïth ka diäk, ka cï ber jäl. Ën ka jɔt wok ka tɔ̈ Amerika, yak diäk ka dhil mïth ka diäk Afrika. Mïth ke ŋuan. Na cï la jäl miäk, ka mänun tɔ̈ kɔ̈u abï mïthkun abï cool. Ke bï diäär thiaak ku lar ke kïn ka Amerika, en ke la acït akïn na wei. Lɔ ku woi mony bï naŋ riɛn dïïtë, ku riɛndu ë koor. Ka biɔɔn ku le riɛn piɛth en le kɔɔr. Ku ta riɛn piɛth, acïn athïn. So kar ba lɛ̈k wek, yak diäär ka dhïth Amerika ni mïth ke ŋuan, ku jɔl kë diäär laar. A mɛnh dhïc ku lɔ ka kɔc yun ë mɛnh dhïc. A miäk kïn dhïc wɔ nyin a mɛnh dhetem ka ca yun ma ca nɔ̈k. Na le jäl, ka mïth kuɛth dhetem ka ca thiip, kar ba lɛ̈k wek aya. Ke kɔc tɔ̈ Amerika. Yak diäär kan ka dhïth tënë, bï ke kan yïn kïn tɔ̈ ke yïde. So yïn ca lec arëët yïn mäthë, kɔc aa yï rɛɛt. So ke kuɔc aa lueel ëbën, aa wël ke la tueŋ. So wek kɔc daai, të nɛŋ en question wën kan thiëc, ke question ya tïŋ ke rac. Ama question cï la kën këdäŋ na loi ku ye köölë. So mama yïn ca lec arëët, so yïn cï kɔc kuɔc cak jam. Cï ke raan miɛt ke ŋuan ku cï ke cï rɔt kɔl cïn cööt yen cï kɔn ɣoi ya. So ye lueel aca moc lɛɛr aɣeer ku cuut tï. So ku lɔk yɔt wei ke luɔi deport. jɔt winy, ba gem tɔ piny ku be Africa buk juɔ̈r wël bɛ rɛc diäk Lost Boy. So yen ke madhe lueel kënë. So yïn madhe në raan cie gɔ̈r piny tënë, ye lueel acïk bɛ̈n tënë, ë ka cie bɛ gam bï ke deport. So kawaja jai, paan de paan human right. So yöŋ na dek lueel about kënë. Na cï kawaja la rac, ku lueel ka cï ber dhuk yïn thïn Nhialic nu ku luɔ̈i. Ku mony, ku du ber cɔl mony, ku du ber ka ber bï dhom ë door ciëën. Ka ke ŋa naŋ kɔ̈k cï la yöt tënë ke naŋ ka piɛth kɔ̈k. Anaŋ kɔc bï kɔc cɛl ke diäär alaar ku le ku jiël ëmëë taarë. Le ku le yïn jël piɔ̈ɔ̈th ya, ku dhïn piɔ̈ɔ̈th la dhuŋ a, la dhuŋ eŋö? So dhïn piɔ̈ɔ̈th ku dun yï looi, yen ka jɔ ake tïŋ thiak ku le jäl ku dhiau piɔ̈u, bï tïŋ ë wäl piɔ̈ɔ̈th thiak ëmän ka cï la looi paan tï. Yen ka cɔk kɔc wä luɔ̈k ku Sara, ba raan jɔt ë wëu, ku ke luɔi puɔ̈m wëu, aba ba jɔ jur ya mony du tïr ca ɣɔ̈c yic, ku yï ku tëŋ miäk ë tar baŋ diɛndɛ, ku cï ye lëu report, ke yïn dhuɔ̈k dhïn piɔ̈ndu, dhuɔ̈k yen ku cɔl rɔt nyan mathɔl. Ku aba ŋïn adë we nyïïr tɔ̈ America, ka luɔi röör ke wei. A we dhɔ̈ɔ̈k, ku le ku cuɛt piny, ku le ku rɔt dendë. Ku akënë luɔi wëu, ku akënë juöör, ku akënë muk. So man a kɔc yen dhïn piɔ̈u, kɔc kï man a dhiau piɔ̈u, kɔc cï kɔ̈u riääk kɔc ake. Ke ka riääk kɔc man. Yïn piɔ̈u jɔ dhiau akër. Ku dhïn piɔ̈u yïn an ke lac piŋ de dhiau yïn piɔ̈u, de kë ye yiic, ye ka piŋ Nhialic cïn ku riɔu thok. So ke we yï diäär, na cï la dhal, kuɛ̈n la liɛmdiɛ̈n kuɛ̈n ë guɛl, ku la tɔŋ en ku la rɛ̈n ke bï ye, ye ka cï nɔm riɛɛr. Ee diäär kuɔth ayɔr ɣɛn nyïr ka, ku lueel ku tiëk aluɔi puɔ̈m, ku lɔɔr ku lueel ë tiëŋë, ee ja be kuɔl ë cia ber kɔɔr ke paan tï, ee paan pei ka lueel, cɔl abï nɔm la lääu, ku lɔ ke rëër ka ye wä jam ye ke liëm mïth ke ŋuan, na la yɔl lɔ mïth ku muk lɔ ke thiëk ë tik, lɔ ke tiëŋ dun ë bɛ̈i, abï jäl la ŋïn, ë tiëŋë, ke mïth cï lɔ looi la, abï la dhuɔ̈k ala bï na cuɔl ë ŋadï, ë rin adiërku. Ë kar ba lëu, lakin tiŋ amïth ke ŋuan bï be diɛɛr jäl de. Cɔc alɔ. So ye Samuel Kɔn Majöŋ Tuel ye lueel, ku naŋ yöŋ na dek lueel about birthday, cï man nɛŋ kɔc kɔ̈k cï lui. Ku aye raan ke birthday alip ke 10 dollar ye looi, yï birthday däŋ alip. So yöŋ na dek lɛ̈k ke kën. Ë jɔk de. Ë jɔk man tɛ̈n adɛ̈ looi, adɛ̈ looi birthday ana col. Man cïn ë jɔk ja kɔɔr. Aman anaŋ diäär cït man dɛn aa röör America, yïk lɔ ku jël nyin juëër cï man cän nyin juëër. Ku jël ŋatkë ya jël piny wa ye. Jël ku kɔm wa ye. Kuan dïn dïn da paandië. Aye miäk. Ku la lɔn kɔr ba, abï path aye kërë mïth. Acie kërë kɔɔr dït. Ku aye kërë kɔɔr dït cï piööc, ku acuëët cï kɔ̈k rou. Cuëët cï kɔ̈k ŋuan ku wai ŋa, ku wai muɔny jäŋ në ye thaar. Aye tik ë nɔm cuŋ an, tik jël acie tik ë moc. Ku lueel anaŋ këdiën cɔl abï path de ba looi, ye wëu ye ke yöno, ye wëu juëc ke, ye moc ye luöi, ka ye tik, ka ye mäth ëndë. Ku na ye monydu, ye luöi yen abï path de, ka nyic kuandu. Cï man aluɔi këdiën man ka nyic Manyaŋ Jɔŋ Kuc man thiakä, anyic mïth cië, anyic mɛ̈ɛ̈th cië, anyic kɔc paandië kedhie. Tïŋ Manyaŋ Jɔŋ Kuc kɔr buk luɔi abï path de cän runden, ka lɔ run ke 16, ka lɔ run ke 40, ka lɔ run ke dï. Cän kënë adë ka lɔ, ë ka loi rɔt. So man thiöök, ajäl kuc. Wek kɔc wëu yök, kɔc wëu röör ke America, acïn diäär kɔn lui në Africa. Ka cïn ka wëu röör ke America cɔl dhom kek tënë. Yïn atiŋdu wään ke ca juöör tu beru. Ku na ka juöör wan bï rul an cïn wëu, ku lɔ kë mɛi bï mɛi. Cï raan yïn cïn kë bï kuɔny yï, yen ka lɔ looi. Kënë ë liɛɛr, ya dɛ kar ba lëu ë liɛɛr. Ku ke kuec ciɛŋ aye bɛ̈i në kaam duɔ̈n yic. Ale man ë mony acol Gäräŋ ala luui. Ë nyan ŋac ke luɔi path, ke bɛ raan mony diëk kënë. Ka cï bɛ raan mony diëk kënë. Aye mony diëk alui, alui ya, ku acï raan luui raan dɛ̈. Kënë akɔr bä ke ya jɔ̈ny, ka ya ke looi ke, nyaai keek, ca ke pïïr duɔ̈n atueŋ. Ŋe kar ba lëu ku ye tɔ̈ kɔc tɔ̈ America. Yen ka cök duɔ̈n ke we ya bun ya. Ee pan Majöŋ Tuil, ee pan cieŋ, pan cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Ka cieŋ abun. Pan aŋen ë dɔ̈ɔ̈r, pan Majöŋ Tuil. Acieŋ në bun, ë Nhialic ɣɔn wɛ̈ɛ̈t Majöŋ Tuil. Acieŋ ë tök, aɣet man cɔ̈u ɣɔn Nakuru, acieŋ Nhialic. Kuen ke kɔɔr pïïr, acï kur nɔm, acï kur nïm baai tënë ŋɛ̈t. Ai tïŋ kɔɔr bï yɔt wec cieŋ yic, ë ka cɔl lɔ. Ë ka la dhuk, ka juɔ̈r pandu, ka rëër pandu, ka cï muk ke talimat, ke moc. Man tɔ̈ wan muth madït, amuk ke talimat ke, cï ke muk talimat ke raan pei. Yen ka kɔɔr pïïr, tik aye riit ë tɔ̈ wala. Ku lip ë tɔ̈ wala, arëët ke lip. Wäär cieŋ baai, kë tiek cï bɛ̈i ke riit, cïn bï lip bɛ̈n aliu. Ku ke ye diäär abï la liep, abï ka cï rak al, ajël war ye nïïm. Ku aye kɔc kɔc dït ke, acan aliu cäŋda ye wäär. Man adï le raan peei, ala ye luɔi ke piɛth ku acie mony adïndu. Mony adïndu ku ye luɔi ke piɛth ku acie raan dɛ̈. Acie monydu ku acï ruɛɛk, ala ye luɔi ke piɛth. Ajäl kuc pïïr. So yöŋ ye lɛ̈k ke man ye luel wëu gɔl wek tajir, ama ye luel dï? Kony yïn ke kuanduön. Kony yïn ke kuandu, kony yïn ke diäärku. Looi yïn de piɛth wundë, ba looi Junub. Ku acie ba ke la luɔi dhël, Aciɛm kën aa miäk acï bɛ̈n bï ayï tiŋ bï dhadu. Adhomi, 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 adhomi. Tɛ̈ yï dhom jɔk ana ye miäk. Cï jäl bei, ka jël cuai ku jiëc jäl. Le ku ber en kaman thiëëk ke raan acɔl piny ku ber atek mony tïŋ yïn jäl dhiau ca ŋu. Aŋun kë wan ŋu lɔk yic. So yïn ca lec arëët madhe, so wek kɔc daai mama Colit. Anëŋ bishop abï bɛ̈n paande man. So ba par ye yök ɛn wun luel Deŋ Gɔc bar 1 hour. So cuk lɛɛr man 1 hour and 30 minute. So wek kɔc daai, wek cak lec arëët time duɔ̈n cak tek. So bï we bɛ̈n ku bäk bɛ daai. So yïn mama, before bï wo thök, yöŋ na dïk lɛ̈k kɔc cï röt gam. Kɔc kɔ̈k man a kueen kɔc, cï man ɛn kueen raan aɣeer. Ku mïth panda bï raan aɣeer en kueen keek, kɔc kɔ̈k a kueen kɔc Juba keek. Aye raan ke wok ë bɛ̈ɛ̈i bï ku bï kɔc kuɛɛn. So yöŋ na dïk lɛ̈k keek, ke ye wɛ̈t run bïn ke wɛɛi. Ku yöŋ na dïk lɛ̈k kɔc jai. Kɔc kɔ̈k man acï mïth ke panden acï ke kueen. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ke kɔc kueen kɔc, kɔc wuɔ̈r roŋ, aa kɔc naŋ athiɛɛi në pïïrden yic. Kɔc kɔ̈k anaŋ kɔc ken America man kueen cak aba muɔɔr bei tënë. Really? Ë ka liu. Muɔɔr anyuɔl ë Juba ku anyuɔl ë Madiŋ. Ku yï luui rɔ̈k, rɔ̈k col akɔ̈ny cïn kë bï kuɔny yï. Rɔ̈k col cïn kë bï bɛ̈i në ka kuc yiic. Kɔc kueen kɔc aa kɔc ë tap. Na kɔc kueen kɔc ë South Sudan, ku kɔc kueen kɔc America, kek aa kɔc juöör nïïm ɣööt, cï man rëër wɔ tënë. Raan juöör raan cï man tɔ̈u wäkë tënë South Sudan area. Ee yen paan aɣeer, ee raan lui dollar. Ke kɔc kueen kɔc aa kɔc ë tap. Mapur bï ke ya cuɔl, bï ke ya lɛ̈i thiɛɛr. Ee kë cɔl shukran. Acï kë lɔ shukran kɔ̈u. Ee Nhialic cïn ka tɔ̈u kɔ̈u. Cï man kɔc kueen kek man yïn kueen wën wulëndu, yïn kueen acä ka ŋa akuɛ̈në. Ɣɔr mäthun ka yöl anyi akuɛ̈në. Ku na lɔ ye kueen ku nɛŋ piɔ̈u, ke raan cï kueen ba dhuɔ̈n nɔm ë miäk. Amen. Ee raan kueen yïn, ye kuandu ka ye mäthdu, aba dhuɔ̈n nɔm nɛŋ piɛth ca looi miäk. Kïn bɛ̈n ë mɛɛnde, ba luɔ̈i kë piɛth. Yen ke cɔl ŋö? Yen ke cɔl ciɛɛŋ de Jiëëŋ la tueŋ. Ciɛɛŋ de Jiëëŋ la tueŋ. Yïn ye raan kony wën raan cïn këde. Wäär thɛɛr tɔ̈ kɔc paan ë Jiëëŋ. Na nɛŋ, ee kë cï tɛ̈t yen, na ŋɛn mɛnhdun yïn la nyandu, ka luel yen ɛn ë miɔɔr bï mïth cï pïïr. Ku ka ba baŋ adï miäk, acï nyandï thiaak. Yen akë ben dït abï thiaak ye dï thiɔ̈k. Na miäk ka lɔ col dan thïn yïn nɔm lë. Ku ka cï la col wɔ ŋuɔ̈t kënë nɔm. Yen ke cieŋ ë Jiëëŋ, ku ke liu na wɔɔk man. Ke wɔ yï Jiëëŋ, ee liu na wɔɔk. Na kony raan yïn, ku jɔ thök miäk, ye ka yï woi piny. Ke raan thiin dɛ̈. Ku lɔ yïn raan, yïn raan cï luɔ̈i, lɔ yïn ye raan dïïtë. Ajäl ku yïn naŋ Jiëëŋ, ee liu cieŋ ë Jiëëŋ yic. Ku ke bɛ̈n na wɔɔk man. Raan cï röök ke piɛth, ayï loor ba thɔɔn, ba thɔɔn. Cï man Ajaŋ Deŋ Ciɛk ɣɔ̈k kën Deŋ, aye thɔɔn. Aye thɔn ke cä Ajaŋ Deŋ, Ajaŋ Deŋ Ciɛk kɔ̈u bï dë bï ba looi dë, abï ba looi, de wär kë cï looi. Ku na ye miäk, ku le piɛth de yï Deŋ Gɔc, ku yöö Ajaŋ Deŋ Ciɛk kɔ̈u, ka cï nyin ŋɔ̈ŋ, wala cïn kɔɔr bï nyic, ka woi piny. Ku kënë acï la tueŋ, ku woi kɔc kuɔ. Kë kaar ba lëu, ke woi kɔc kuïn keek outside, kuïn wek South Sudan, kuïn wek de Kenya tënë, ke woi kɔc taar. Ye kɔc taar kɔc bï luɔi ka piɛth. Yï tëc ku tääu ë lɔ̈ŋic, ee Nhialic cɔl ŋat ë pial ku cɔl loi këdenë, ago wɔ kony. Ee kɔc ka bï ke ya cɔl Nhialic, bï Nhialic bï ke ya kony. Kɔc loi kë cït kënë. Ee ya dhil cuɔl na kɔc kɔ̈k, na wëu man, ku abï buɔth ë bɛ̈ɛ̈i, ku acïn kë looi raan. Kɔc kɔ̈k ana wëu man jiɛɛm wɔ, ku acïn kony raan ë kuande. Wäär ë South Sudan na kɔc wïïn awuɔ̈l raan ë tëc ë wëu, ku acïn luui kuande. Aa mïth adït ke. Ku ke paande, cak awur ënë ka cï dër, aa kɔc cïn athiɛɛi. Ee bï jäl piny abiöör, ku döŋ athiɛɛi në naŋ yïn. So ku wek kɔc luui ke, yak kɔc luui week, yak ke taar. Ë kaar ba lɛ̈k week, ku cɔɔuda ëköölë, abuk thiëëk. Anaŋ amar bï looi paan tënë, amar abun, kenë bishop, abï rɛm yɔl ë nhiaar, akɔt bïk mat baai tënë, paan ye ke paan ë kanitha yen ka yen mat thïn, ye amar alooi thïn, ye kë looi, ye looi baai tënë. So ku wek kɔc daai në ye köölë, we cak ke lec ku we than keek. Cakë cieŋ ë Jiëëŋ, cakë cieŋ ë Jiëëŋ tɔ̈. Cakë cieŋ ë Jiëëŋ de riëëu röt, cakë cieŋ ë Jiëëŋ tɔ̈. Cakë cieŋ ë nhiëër röt, cieŋ ë Jiëëŋ, cakë tɔ̈. Cakë cam ë cäärëc në Jiëëŋ, cakë dhur rɔt tëde. Cakë riëëu, ye Jiëëŋ rɔt riëëu, cakë bɔ̈ në naŋ week. Ee kakë Jiëëŋda, ee naŋ riëëu, ee ye guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku ke riɔ̈ɔ̈c guɔ̈p acï nyaai. Ku na ye riɔ̈ɔ̈c guɔ̈p cï jäl, ke ba ye riääk. So kɔc luööi, akɔɔr bï ke ya leec, ku akɔɔr bï ke ya thieei. Bïk dhiac cï ke loi luɔi. Lɔ nïŋ ë loi, ana wën ama, atɔ̈ America cɔl Baye Gäräŋ, aluui ɛn. Min ku la riëëk Sudan, wala mïth cä ba ke jɔt. An bï jäl am la Bor, wan ë keek. Ku Kakuma an cï bɛ la thïn, ala jäl acin. Go luel ëmɛn kei, luel ë Nhialic, bï mɛnhdu ca gɛ̈t apiɛth, abï tiëm, acïn bï jäl Kenya. Mïth ka ba tim, ka kuën UN keek, acïn lɔ kɔɔr, yïn ba kony ë thaŋ ben Nhialic cï deer. Wala shukran mɛnhkɛ̈i, luɔi ɣɛn. Wun mïth ke cïn tɔ̈ kɛn ɣɛn ke bï wɔ Kenya. Wun mïth cië, ku jur wɔ ku tɛ̈u mïth cië thukul yiic. Na wär ya Junub, bɔ nɔm cï luɔi wala ba mïth cië jɔt. So, yïn ca lec arëët yïn madhe. So, ye kɔn Majöŋ Tuil aye luel, yïn ca support $100 bï rɔ kuɔny. So, before ben madhe la tueŋ, so, ke wën aja tɔŋ ajök, acï post, kërɛŋ, post wan ca looi post, e cï tïŋ. So, go luel, go $50 go tuɔɔc adäŋ, bïn madhe ben e bɛ looi support. So, kɔn cï looi, kɔn Majöŋ Tuil cï support $100. Ee yen, ë ma rɛ̈ɛ̈r ɛn, aya leec, ë mɛnhkɛ̈i, ë atiɛ̈r piɛnhdiɛ̈, amɛnhdiɛ̈ la Canada, cï dhalamda cï laar Canada. Kën aluui, cï wuth acï jɔr, an cïn gɛ̈t tënë apiɛth bï naŋ ye. Go jäl ler Canada, le tiëm ka kuma ku ler Canada. Kën aluui mɛnhkɛ̈i, na ye kɔc kuat, yök röt luööi, ka thiɛɛi ye tɔ̈ ke riɛl ë mɛnh ama, ku naŋ athiɛɛi rin tɔ̈ ka, ka ba tɛ̈k kenë mïth cië. Cän ë luɔi acï looi, ku kɔc buk röt support, ë man yïn ye luööi, ku acïn athiɛɛi kɔc lɛ̈ŋ ë, ku acïn shukran. Yïn jël ben nhial wudë ba raan piɛth, kën yïn cï lui a, kën yïn cï lui athiɛɛi. So kar ba lëu wek kɔc kɔc piny nɔm ëbën, we bï naŋ athiɛɛi, të ca we cïn athiɛɛi në nɔŋ kɔc, ku we bï naŋ athiɛɛi paan nhial. Ku abï ke tem. Cɔl Panthɛɛr Gäräŋ Biöör, tɔ̈ US. Alë ba luel athiɛɛi abuk tɛ̈ wan mɛnh ama. Yen ke cɔk de kɔc bï kuön, a tɔ̈ ɣɛn ku raan dɛ̈, amuk wɔ bɛ̈k ku acï ke lui mɛnhkën. Ku amuk ke, ku acï mɛnhkën acï bï nhial. Ku na ca mɛnhkui bɛ̈i nhial, ke mɛnh mɛnhkui abï ba bɛ̈i nhial në kööl ciëën. Ku na cï raan nhial luɔi ke thiin koor, ë cïn raan ke thiin cïn acök, ke luɔi shukran. Ku luɔi alɛɛc, abï Nhialic abï luɔi alɛɛc. Cï man ke cï mɛnh Majöŋ Tuil looi tënë, acï lueel Acol Gäräŋ aca yiën $100. Cï athiɛɛi naŋ ɛn. Amin. Alë ba löŋ yeku luɛl Nhialic, cɔk ke cɔk apiɛth. Në ke cök nyan Atɔŋ Ajök, aja Atɔŋ Ajök. Nyan Ayaŋ Acäŋ kuny. Arëc alë ba lɛ̈k ɛn Nhialic, yen athiɛɛi. Acä kërë bɛ̈n ya thiɛɛi. Yen ka ye luööi. Ku nhiëër yen ka ye luööi. Yen acïn shukran. Yen an kɔc kuɔn wɔ luööi. Shukran abac. Ëdï ku jël a TV nyin ku buk ya ɣou. Dï la Facebook buk ya ɣou, wɔ kɔc muk ke. Ku kɔc kuɔn tɔ̈ Amerika, kɔc kuɔn lui Sudan, ben ke ya lɔ̈ŋ. Bï kë piɛth acï kë luöi wɔ. Kɔn tï dap akën mar. So nïn kɔc tɔ̈ man kɔc ke gok gɔl kueen 2010, agut cï man a kueen ke. Ku anyäŋ raan bac wëëth kööl tök, ke raan luel cï, wël cï rɔt cɛn, ke luel jiëm raan go raan yen kueen en. So ba mar kënë adäŋ. Acï kɔc ke wun luɔi, alë thök abï ke la luɔi bï ke la tëë Sudan. Raan anɔm dhurup ke raan anɔm baai. Anɔŋ nɔm mïth ke thukul yic, acuɛɛr baai piny, abï cök. Ku na cï tɔŋ liɔ̈ɔ̈p pɛn, tïŋ tɔŋ piɔ̈u rïïr abï ba bɛ̈i pɛn tï. Yen ke tɛ̈u thukul yic. Ë 2010 agut cï thaar, acï kueny kë thök ë pom poor. Ku abë tɔ̈ jam ku awuɔ̈c ke looi, akɔɔr bä ke shukran na looi kɔc kuɔn. Na cï liu ëkööl, dun nɔm jiëëm, ku ka kën amiɔɔc ë wëu. Acïn kööl ka thaar, ya nɔm jiëëm wën ca nin piɛny ca nɔm jiëëm, aŋö ye mɛn kɛn luöi kën wën, anyiɛɛi abï bɛ̈ny nhial ku ka cɔɔr rɛɛr. So ku ye kɔc ke luöi ye kɔc support. Ku ye kɔc lɛ̈k athiɛɛi, ku ye kɔc lɛ̈k shukran. Yen ka be pïïr ala tueŋ, ku na yï piɛth looi, ku cuɔth thok piny ayïth, ka athiɛɛi liu nɔŋ yïn. Ku raan acï be luöi. So, wo cï kɔc tɛ̈n, wek kɔc ke daai, ye köölë. So, mama Col dït anëŋ kɔc kanitha bï bɛ̈n paande ye köölë. Ë dï ca ŋot ka lui continue kënë yen. Ku acï raan lɛɛr wën dhäär jam. Në raan cɔl Clay Bior. So, ye lueel yïn ca support $100. So, Clay Bior. So, cï support $100. So, yen acïn mushkila. Aca lec cï adë raan cie kë piɛth cï looi. Shukran në ka tɔ̈u athïn ku ka ya lɛc ka tɔ̈u ku Nhialic ayuku cɔl wɔ mïth tɔ̈ America. Sala nana Col Gäräŋ Biöör, an piɔ̈u miɛt ka lɔ mïth ka America ke. Nama dɔŋ yïn nɔm da? Nama dɔŋ. 07. 28. 28. 53. 53. 07. 07. 24. 24. La tueŋ. So, wa ye lɔ̈ŋ në week, na cia jäl na raan cie lɔ̈ŋ week, ke këde ka. Wek ka ca wä rɛ̈ɛ̈r ë nur nyin nur piɛth ye wa jäl a ku jɔku cuai, cï man cie wa cuai. Wa ca rin man an cuai. Wek aa America, cï rït de cuai ɛn thïn, aa America cuai cuai. Junub acïn wur riääk. Junub acie wur riääk. Mony de acïn kë looi. 0728530724. Yeah. So, wek mïth tɔ̈ America, wek yuk ke jam, na nɛŋ wɛ̈ɛ̈r aa ca lɛ̈k raan, ke päl ɛn ke ya wäc. Ku na nɛŋ kë piɛth ca lueel de pïïr de Jiëëŋ, ke lum abï la kony në pïïrdu yiic. Të raan man nɔm, yadë, ku lɔɔr thïn ku yï thiɔ̈k apiɛth ku yï mɛnh piɛŋ, ka na ke bï kony në pïïrdu yiic. Yen ke kë cɔl cieŋ ë Jiëëŋ. So, cɔk ku cieŋ ë Jiëëŋ. Cɔk ku cieŋ ë Jiëëŋ, cɔk ku tɔ̈ na yuk, aca wa gam, ku ya jam wën wek an cie kë dhɔ̈r ë jam. Na ber alëu në köölë ku ber ajuëër, ɛn ber jam wën week. Ba wä lɛ̈k cieŋ Jiëëŋ ye lɔdë, ku pïïr Jiëëŋ ye lɔdë. Yï kɔc dïtku, yï ke boom. Ku wä wɛ̈t thiëëk diäär kuɔn boom, cï toc niɔp. Ku wɛ̈t diäär, Ani raan cɔl Doya Yäär. Cï support ya däŋ $100 lueel jam duɔ̈n cïn jam, cïn nɔm abac. So, M-Pesa number de kaka ca tääu tën wek kɔc daai la tueŋ. So, ku wei röör, yakë diäär kuɔn yakë boom. Yakë mïth cä ke dhiit, yakë boom. Kë moc kek në ku tik, ku kakë mïth kuɔn, abï nyiɛc cil. Ku na bï moc, ënë mal apiɛth wei, ku tik apiɛth, ke mïth ka cie cil apiɛth. Yen mïth ka ca thuɔ̈n wek, wek kɔc tɔ̈ Amerika. Muk mïth në tök, muk mïth në dɔ̈ɔ̈r, ku yakë mïth jääm. Ku yïn tiŋ na jiëëm moc mɛnhde, run acï mɛnhde cï kuec jääm. Ee mɛnh adïnde. Ler cuɛr ciir, ka loide këde, kar ba lɛ̈k wek, ke we ye diäär. Cakë röör, cakë muk mïth, bï ke ya jääm, ku tënë tik ke dït, na ke döŋ ba mïthku, yï mïthku yï ke wɛl, yï ke wɛl ŋa, yï ke wɛl piɔ̈ɔ̈th wuɔ̈nden. Ku du mïthku wɛl piɔ̈ɔ̈th rɔt wuɔ̈nden, go ka cie mïth ka kun ke ya. So, në raan cɔl Tabitha Lir, so, cï support ya däŋ $100. So, number de kaka ca looi piny tën wek kɔc daai. Ëman Nhialic kën week, kë kar ba lɛ̈k wek ke cieŋ ë matic. Yen ke ya baai, cieŋ ë matic. Në raan cɔl Wun Ajak man, cï support $50 lueel jam piɛth dhuɔ̈k piɛth. Ku raan cɔl Elena Philip Ater, cï support ya däŋ $100. So, wek kɔc daai, këdäŋ de ba tääu nhial tënë. Number de baden. So, ca tääu comment yic tɛ̈n. So, yen wek diäär, acïn kë rac lɛ̈k wek, ke cieŋ Jiëëŋ ka lɛ̈k wek. Bäkë nyiɛc cieŋ wën ë röör kuɔn. Moc yen ke nɔm ë baai, tik ya, ee duöl ë baai. Man Nhialic kën week, mukë ke mïth ka yuk ke support, ke mïth kuɔn ke, abä ke bɛ̈ɛ̈i. Ku Sudan diɛ ɣɔc kuic, ku ɣɔc kuic week, wek mïth tɔ̈ cï piööc, tɔ̈ ɣɔn wääc, aɣet ke nya tënë, wek abï pan la cɔ̈p piny. Abä la cɔl piny ŋö? Abä la cɔ̈p piny në lööŋ tɔ̈ në wenïïm, ku cieŋ piɛth cä la bɛ̈ɛ̈i cie wä la piööc. Ku ka röördït tɔ̈ Sudan kar ba lɛ̈k wek ke mïth cï piööc. Duɔ̈kkë röördït, duɔ̈kkë cï nyin wël. Duɔ̈kkë cï nyin wël, ke pïïrdu adääkë. Pïïr piɛth cï Nhialic yen yïn. Cakë röördït ka guɔ dhiɔk abï lɔ mac ë nïnkë, ku akuma abä löök. Ee kë kar ba lɛ̈k wek mïth ke Muɔnyjäŋ, wuurdu acï cï nyin wɛ̈r lë, ayï rɔ̈ŋ piny ë ŋe bulë. Na kar ba lɛ̈k week, cakë cieŋ Jiëëŋ, riëëu kɔc dït kuɔn ku akuma cak rac, abï lɔ wecin. Wek abë dɔm ku wek abï ba cɔ̈p piny. Cakë riöpkë, ku pälkë duɔ̈kkë cï nyin wël. Ke pïïrduɔ̈n aliu. Ku tiɛ̈n ŋɛk pïïrde. Na ca pïïrdun piööc tääu nɔm, na cak piööc, ku cïn kë thiin tɔ̈ kën yïn ë piɔ̈ndu ku nɔm, ka cï cam. So, në raan dɛ̈ cɔl Anyïwut Bɔrɔŋ, so, cï support ya däŋ $100. So, M-Pesa number de ka wun ca gɔ̈r tën. So, akar ba lɛ̈k wek gärkë thukul, ku yï nyic, na lɔ bɛ̈n miäk, yïn bï naŋ luɔi ë South Sudan. We cï ba ya ruu, ku cuɔlkë, man ye wo ruu adït, ku cuɔlkë adït, we muk mïth, ku we muk kɔc. Cï man wek ka ya UN man. Wek ka ya UN paanda. Paan Bor, wek ka ya UN. Acïn yen UN yï thïn, lɔ̈ŋ anɔŋ kë cɔl UN, UN aa kɔc. Cï man duɔ̈n wäär, cï wɔ cin mar, ku lɔ la miëth aleer, wala aleer ke, kë cam aleer, bathania, la mathiëëi aleer ke Bor. We cia UN paanda. Na kar ba lɛ̈u mat ke we cin, ku bei kɔc kuɔn bei, miëët ke bei. Cïn UN ber ŋadï, cïn UN ber bɛ̈n. UN ë ka dhom, ë ka bï looi ëlë, ku acï bï, ku man wek aya UN, ë ke wai wël piny Mangala. Guɔ piɔ̈u miɛt arëët, ku ë kɔn Majöŋ Tuil. Ke kut ë cin pan ë cɔl Australia. Kën kɔc ken, ke Facebook, ku ka cie kuande. Acï bï bei wär kɔn piny Mangala ke miëth, ku tëë tim thäär. Ku Nhialic abï ke kɔc tɔ̈ Mangala ka bï ke kony, ka bï ke mïth ka bï ke cam ke lääu. Amin. Yen aba lëu ku ë mïth tɔ̈ America, tɔ̈ ku apiɛth, wan ë Nhialic. Cï ku Nhialic gäär tueŋ, kuany ke cök. Wek a UN. Wek a UN da. Cïn UN, wek a UN awä Kenya. Wek a UN Uganda. Wek a UN tɔ̈ wethïn. Wek a UN awä kɔc kuan cï Bor. Ayer kɔc tɔ̈ manë. Piny ë duken. Kɔc tɔ̈ döŋ piny ë 2 years. Ë man thiöör. Abï Nhialic. Ku ca ya kur UN ka bï ya ta. Abï ya geet. Abï ya wal, ka bï ya wal piny tɔ̈ ke thïn. Cän acïn UN dɛn. A UN de kɔc cï bï kɔc cï lɔ piu yic. Ku na UN ke kɔc kuɔn ke, ka bï kɔc kuɔn ya kan piny ë tiɛɛr, ku jɔt ë matar Bor wën ë lɔ ka bï ke kɔc kuɔn ku ya bï ke yök, acï ba ŋuɛɛt cï run ca puɔth. Kɔn ŋuɛɛt kɔc cïn të ye piŋ. Ku man naŋ të piu ya piŋ, ade cïn kɔc kuɔn ben nyin jäl ë cɔk. Ku we cï bɛ̈n ke UN dan ë ye kööl. Man we ya ke support, ku ya ke leec, we kɔc tɔ̈ America lɔn cäk ke looi, abä ke tem në pïïr wën yic. Amin. Gɔl ë cuɛi ë këë, ku cuɛi ë thɔn, we cï kɔ̈ɔ̈c. Ke kɔc Jɔŋlei, we cï kɔ̈ɔ̈c, wën ë kɔckuɔn. We UN da. Aman ë raan jël ba jam kan UN tɔ̈ Kakuma ba lɔ. Acïn UN adï we nyiëë wär UN ca laar Bor. We ca lath bei, we ca lala bei, we cï cuïl bei, we cï dhɔ̈ɔ̈m bei, we cï dhɛɛt, acïn kën ke bei. Ku wal aca ke laar kɔc kuɔ man apïïr, eŋö apïïr week? Ku na la Bor ale dhukalë, e ka bï naŋ miëth bï tuöl thïn, aber aye tuöl abï cam. Aka bï ku ca kɔc kuɔn ca ke bɛ̈ɛ̈i bei. So, man Nhialic kën week. Këdäŋ de ba yöök tɛ̈n ca gɔ̈r, cɔl Garaŋ Biöör. Ë man Nhialic kën week, wɔ bï ba yöök thaŋ cï Nhialic cï juëër ŋa, cï juëër wɔ. Wël kë bï ya cɔl kë bï, wek kë bɛ̈n. Ee, Nhialic kën week, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku we mïth kuɔn tɔ̈ piny Amerika, ku yakë mïth, ca ke mïth ake kuɔn lääu, kar ba lëu. Deŋ Gɔc. Ca ke mïth ake kuɔn tɔ̈ Amerika ca ke lääu. So, we cak lec we kɔc ke daai, ma dhe can dhaman de cam arëtic. So, we kɔc cï support, we cak lec arëtic, Nhialic bï a tɔ̈ kën week. Dhaman dït ɛn cï jɔr tënë, acï thär, acï puɔl, ku cï ka kɛɛk looi ke. Makër Amadhau, aye lueel yïn ca support $50 ya dɛ̈ŋ. So, shukran du. Yïn ca lec Nhialic kën yïn, bï Nhialic cuɔl yï dhëlde. Bedha, bedha. So, nama de kan kën yen bï wek ke tuɔɔc thïn. So, next week, kam ŋot ka bɔ̈ raan dït, wa raan kɔc dït kaman, ku ca bï bɛ puɔl, aba ya guiir kɔc bɛ jam. So, ba looi kën secret adït dia. So, we cak lec, Nhialic bï a tɔ̈ kën week, wɛ̈ɛ̈r ca yöök tën ke wɛ̈ɛ̈r rac, cuar wei. Wɛ̈ɛ̈r ca yök ke kony yïn, jɔt. So, wo bɛ yök dhaman dɛ̈t. Këdɛ̈t bäk yök YouTube Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u.